Nui di ve ua. Zan i kipat a vel u ham vive. Hih mana pawlpi a khang nuam lo maw bang a ci nuam hi. Ahi hanga tuni takte pen hih mucu naupang teng hong khalam mel hong koi ci tu niam si khat. Hong nong suak kei nai ve ua. Halleluiah. Topa, Topa aw na siangtho hi. Thum vei nasia takin i aw neih khempeuh tawh khat nih thum. Topa aw na siangtho hi. Topa aw na siangtho hi. Topa aw na siangtho hi. Halleluiah. Vantung mite in sun tawh zan tawh tatsat lo a Pasian tua banga na phat uh maw. Topa aw nang na lian lua hi. Thum vei. Topa aw nang na lian lua hi. Topa aw nang na lian lua hi. Topa aw nang na lian lua hi. Halleluiah. Topa aw hih theih loh na nei kei hi. Khat nih thum. Topa aw hih theih loh na nei kei hi. Topa aw hih theih loh na nei kei hi. Topa aw hih theih loh na nei kei hi. Amen. Tua zingsang ta bang na thawh a thu na nget ding ciang tua na nget ding teng lungdam ko teng na hih ma na khut lamto dingin Topa aw nang na siangtho hi. A tawm penpen sagih vei. Topa aw nang na lian hi. Sagih vei. Topa aw hih theih loh na nei kei hi. Sagih vei. Topa aw keimah le ka innkuan a dingin na hoih hi. Tua teng na gen ziahziah teh Pasian i hihna pulak na hih tak cianga Pasian ompihna pen thakhat thu a khansa ding na hi ve. Halleluiah. Tua i kal zanah le pen i kam pen a pai zezet hi ta Topa tawh kizop nadingah maw. Kha le tuni pen khantoh sawm in cih khangno khang a thu na pian a diakdiak in a khangno na khat ahi tak cianga maw. Khantoh sawm in. Khai le hih khantoh sawm in pen sagih vei sitset pau ding maw. Khat nih thum. Khantoh sawm in. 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 Bang sawm ding hi? Ei mite pen a tamzaw bel hi kei sam nan a hiang tampi takte na khantoh sawm lo, sih sawm kei maw kuai. A sih sawm khawng, sih ding khawng a ut lo, si nuam lel ing cihte pawl pen kamzat tangzanga zangin a hiang a taktak i kam pan ging mawk ahi cianga tua a ging kammal pen mawk om loin va paipai va paipai in kuaman na deih lo ahi cianga ka paikhiatna mah pai kik ning ci a kiang tung kik in. A si kibang, a si cih cianga singkung khat a si leh kheu in ah, singkung khat a hin leh nungkuma pi khat a pha pen tukumte pi nih bang a hin nak leh a khang hanan kei zonga a ngei bang lo. A kung na sang hamtang. I hinna i sih kei naka i hin nak leh kum khat le kum khat kibang lo. Amen. A hiang si i cih cianga en nak nawn loin vui kei leh a uih dingte bek misi sakha. Si i cih nak leh khangto lo. Si cih nak leh kuaman zong misi luang a deih om lo maw. Si cih nak leh kuaman zong hong kin lo. A hiang hing i nak leh pen a ni a ni a, a kum khat kum khat kibang lo. Haitang khat pen i tuh pen hong po in ah a sih kei nak leh kum khat sungah khuktan bang pha in, kum nih ciangah kawngtan bang pha in, kum thum ciah dintan hong pha to in, kum thum hai a cihte bang ko khua gah ta hi ve. Kum li kum nga cih bang a kum 10 ciangah a nuai-ah lawite bawngten a lim bel thei ta maw. Tua hi ciangah tun ei pen sih sawm lo ding. Ai ci kei pen ai ci ci ding mah hi mawk ni ngei ci ngei lo ding. Kei pen a khangto ding ngiat hi ci upna nei ding. Halleluiah. Kei pen hi ci ci den lo ding. Amen. Tua ngiat pen i lungsim sungah koih ngiat ding maw. Kha leh Timote masa a lian 4 a neu 12 i vekpin sim ni. Khangno lai na hih hangin ah kuamah hong kisimmawhsak kei in. Khatvei lai, khangno lai na hih manin ah kuamah hong kisimmawhsak kei in. Cihnopna ei khangnote mi simmawh, mi kisimmawhsak lo ding. Kisimmawhsak lo ding cihte tal khawng simmawh kei un, at ding pai kawikawi ding cih bang hi lo. Hong simmawh kha kei un, no vaksa hi keng cih dan hi lo. Mi simmawh lo dinga ei om ding a cing mahmah hi ve. I ci a damnak le nasep khat teitei nei ding. Na i sepna khat peuhpeuh ah citak ngiat ding. Tua khit takteh nek le dawn tawh kisai ah a kul lopi i pumpi a ding a kul lo zongsat hoih lo khempeuh teng phiat teng ding. Cihnopna zu khawng, za khawng, kun za, kun pawng, bia cih khawng, tuate i nek hangah i pumpi ah phattuamna om lo bek tham lo a, tuate i nekna ah i pumpi kisia. Tun kum 14, kum 15 pana bia khawng a dawn thei zelzel pasalte numeite, ahih kei za tep zelzel, kun pawng khawng a muam zelzel, kun za khawng hai zelzelte pen kum 50 a phakteh a mel pen kum 70 mel ta hi. Tua pen thei gige ding. Hih pumpi khawng en susiasia lo ding. Amen. Amen. Nak thupi mahmah tua pen. Pasian hehpihna tawh Tapidaw innkuan pan a khang khat ka hih cianga ka kum 12 liana piangthak. Tua hi ciah tuni ciang dong kum 63 pha in hih ka kam le za kisukha lo ve. Ka nu pen za uk ngiat tat a tep ziahziah khat hi na, a haba vom kei. Kei bang nu aw, za na teptep na cidamna zong susia hi cia amah khasia. Nu na duh bang hiam cia nong dot sang sik a ka duh pen nangawn hih ken nong cih cin ka nu khatvei kap ngei tua cia kei pau nawn lo thu ngetsak kai ve. Hi in cihnopna ka neu lai bang ka nun za lang sawl le ken hal liau ei cia tawi liau kai ve. Ama kiang ka tun ma mit pahpah. Tua pen ka nu heh tep ve si pah ding na maw ci, aman pen tep nuam lo ta, mit pahpah i cia kei pai zel hun bei kei cianga na muk tawh tep ve tua le mit lo ding si pah ding na maw, kei zong tutan vei ka tep si nai keng ci pong ai ve. Tua bang dan ang kipan ta ai ang ken ka muk tawh hih nuam lo. Hih peuhmah pen muk a hih ngei lo ding. Tuate ka muk le zu cih peuhmah pen a kisukha lo ai ve. Kum 12 a piangthak kai cianga zu a hoih lo, zongsat hoihna cih lo, cih peuhmah tawh Pasian in hong kikensak ai cianga tu liana ka neu lai-a ka khua uh a kum 50 khawngte teek ka sak ai ve. Kei pen tun Pasian hehpihna tawh kum 63 pha kai ve. Ki-um lo ding ai ve. Zi khawngah khat veivei innkuanpih nuam man lote kei ka pai cianga zi a nupi pawlkhat ten tata bang cihte nuam mahmah kai ve. Pawlkhat ten a ku hong ci ai ve. A hiang ka matpongten, matpongten cianga kikhem thei nawn lo i cianga hotel bangah matpongten pele uli hong cihte nuam hiau lo ai ve. Kei pen uli cih ut lo kai cia maw. I gen nopna ah tua nek le dawn pumpi a ding a kul lote naw tua kipan su kei lecin tu zawh kum, na kum 50, kum 10 phakte hi khiaikhuai lo ding cih khawngte tua kipan kipat ding hi ta ai ve khangnote. Amen. Nak thupi mahmah. Tuate pawl tua dana nang nek thei khempeuh ne lo ding. Nasep khat peuhpeuh nei ding. Tua khit takteh Pasian tawh kisai peuhmah citak ngiat ding. Tua bang dana vak mawk vak lo ding, cim vak lo ding. Man i ngei na cih khempeuh Lai Siangtho sim ding, thu ngen ding, siamna khat peuhpeuh sin ding cih dan. Tua dana a om mite pen kuamah in simmawh ngam lo ai ve. Simmawh thei lo ai ve. Simmawh dinga zong kingaihsun kha lo ai ve. Tua hi tak ciah khangno lai na hih hangin kuamah hong kisimmawhsak kei in a cih pen tua ai ve. Mi simmawh a om lo ding. I zawn man hong kisimmawh hi lo ahi. Bangmah i neih loh man inn gina hong nei zo lo a, buknawh khat ah i om man hong kisimmawh hi lo. I nek i dawn zia le i om zia le i gamtat ziate en a mi in hong en neu leng simmawhna hi. Tua hi ciah i gamtatnate pen mi simmawhna mah gamta lo ding. Mi etneu nam ding peuhmah nate ne ding zang, ne lo ding zang lo ding cih pen ei mahmah kikem ngiat ding. Amen. Tua ciah i theih dingah tua han laka Regan dawi lut pa puan teng suahkhia guak tang. Suang khawng lai-in a man tua tawh a pumpi khawng kui mawk ahi ve. Liam zihziah ahi ve. Tua pen bang hiam i cih tak ciang amah le amah cikmah a kisusia ngei lo ding ahi ve. Ama sunga om dawi in hih pumpi susia mengmeng leng Pasian in zang thei lo ding. Pasian tenna biakinn pen Pasian zang thei lo, a sawt lo a si ding cia, a sunga dawite in a kui ahi ve. Tua hi ciah i ngaihsutna sungah hih khamtheih guihtheih cih khawng, ahih kei leh pum mawkvak cih khawng, ahih kei leh ihmumu cih khawng, ihmutmut ciangah i khuak in na sem loin, ihmut hong tam ciang i khuak pen amah tawlnga mang ta in na sem lo ciangah i ngaihsutna zong bangmah thei nawn lo ahi ve. I khuak pen tawlngasak ngei lo ding. Tua in tua dana i ngaihsutna i om sungah a gentehna bangin ah, khamtheih guihtheih bang zatnopna khat om ahih leh ei hi lo cih i tel kul ahi ve. Koi pan hong pai hiam cih leh dawimangpa in hih pumpi susia nuam a, khamtheih guihtheihna dawn ding tawh ei hong lawng hi ta. Dena dawilut pen a pumpi a kuihsak mah banga, tua khamtheih guihtheih, dawimangpa in khamtheih guihtheih hong thunsuk ding, i tuapte keusak ding, i sinte keusak ding, khantom ding, kum 40 khawng pha pana sin keu, kum 45 khawng pha in ah a te kensa hi cih khawng, tua banga na hoih lo zatna pan a tamzaw a piang ahi ve. Tua hi tak cianga hih i pumpi pen khansau ngiat ding cih Pasian hong deih leh, cidam ding cih hong deih ngiat leh, a no suang ngiat dinga Pasian hong deihte ahi tak cianga, hih i lungsim sunga Pasian deihna tawh kituak lo hong om khat pen dawimangpa in kei hong susia nuam hi. Tua hi ciang ken tua dawimangpa thu mang lo ding hi cih khensatna i neih kul ahi ve. A gentehna in ah nang cih mah guta lopi khat pen, guta khat hong pai in, lawm pai in, ak tuilai khat mun khat ah mu ing in ah, va gun in ah, limtakin huan in ei gel in ne leng kham mahmah ding hi hang ci-in, guta khat in ah guta lo khat va zawn leh tua pa pai ngei lo ding hi. Bang hiam cih leh, aw, nang na pai nop leh pai o, ken gu zo kei ning, hong kithei mawk leh ken thuak ngap keng, zong zum in, tua a gukna vai-ah ken hong zi zo kei ning ci leh, guta pan amah zol ngah lo ahih man amah le amah a pai kul ta. Tua ciang na sungah a hoih lo khat peuhpeuh hong pai pen nang a hi lo, nang ngaihsutna hi lo, nang si le sa hi lo, hong zawn khat om. Tua pen hong kawlte pau lo suai ciah nuam maw, mi mai-ah hong maizumsak nuam, mi mai-ah hong maimialsak nuam, mite etneu ding hong deih, mite i simmawh ding hong deih, dawimangpa in hong kaikhia nuam hi cih na tel lian dinga, tua dawimangpa thu peuhmah mang lo ding cih na khensat a kul ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua pen thupi mahmah, thupi mahmah. Kei bang pen, ka gen mah bang 12 a piangthak in ah, kum 15 ka pa ka kamtuam ngah. 75 kum a piangthak, 79 kum a kamtuam paupau ta ka hi ve. Tun ka kamtuam pau zawh pen kum 43 bang pha ta ding ahi ve. Kisik nai lo ka hi ve. Amen. Kum 40 a pha nai lo bangzah i om a? Kum 40 a pha nai lo teng khut lam dih vo. Kum 40 a pha nai lo teng. Ka pastor sep a no teng piang nai lo na hi ve ua. Kei ka pastor sep ma kum 6 a kamtuam pau khin ta ka hi ve. Tu dong kisik nai lo. Ka gen nopna ah bang hiam cih leh, Pasian tawh i kizopna tungtawn a siatna himhim pan Pasian hong kem ngiat in ah, i omna, ka omna khua mahmah zong hong ki-it in, hong kizahtak ka hi ve. Bang hiam cih leh, mite ko pen a kizahtak nading a sum a nei hi lo. Bangmah lo zong nei lo, gan zong nei lo. Sing khawng pen lu tawh a pua. Ka huang khua tuikhuk om lo, kei bang pawlkhatte numeite, ka khua numeite in tui bel a lu a koih a ve, bang a puan zial in ah. Kei a tua bang khawng a tui a tawi ka hi ve. Ka zawn mahmah hang kuamah simmawh ngam lo. Bang hang, tatsia lo hi mawk ahih ciangin. Zu le sa ne lo, vakvak lo. Tua hi tak ciang kuamah nong simmawh thei lo. Simmawh i cih pen i zawn man mi nong simmawh hi dek lo hi. I gamtat, i ka khuahek dan a man loh man a kisimmawh hi bek in ah, man mahmah ding hi mawk ka hi ve. Halleluiah. Tua dingin Topa'n khat ciat thupha hong pia ta hen. Khatvei sim kik lai ni ahi pen. Khangno lai na hih hangin ah kuamah hong kisimmawhsak kei in. Tua ciangin tuni a kipan eiteng a diakdiakin khangno nute pate ahi lo, khangnote maw. Kum 35 nuaisiah pen khangno a kiciamteh leitung level ah maw. Kuamah simmawh ngiat a om loh ding a khensat ding. Topa'n khat ciat tua dingin thupha hong pia ta hen. Tua leh khai khat en le le ding ni, ei vekpi in ah thugenna sim ni ei. Thugenna, gamtat ngaihsutna, midang itna, upna, siangthona maw. I thugennate mi heh nading peuhmah pau ngei lo ding cih khensat ding. Khat veivei kam pen Kha Siangtho aw ka kam hong kepsak in zong i cih kei leh, en zong ngaihsut mel lo. Ging ziau in khat na heh mahmah dih mawk in tua kipan ei hong en thei nawn lo hong om thei. Hih in pen khat veivei hong ngauhsak thei ahi ve. Tua khit tak leh a lim nono duh lai in hong buaisak mahmah ahi ve. Tua hi ciang hih pen limtaka Topa Kha Siangtho hong kepsak in ci ding. Amen. David in zong a ci ve, Topa ka kam hong kepsak in. Ka kam cingpang hi in ci zen ahi ve. A tua zong a thupina Pasian in Mosi bang pen bang gen hiam cih leh, Mosi aw, Faro tawh kia pai, ken bangmah ka pau awk hi thei keng cih leh, Pasian bang ci masa hiam cih leh, kei kambawlpa in a cih mah, na kam ah kei om ning ci mawk ahi ve. Pasian pen lian mahmah hi napi in a kiciangtan loh dan i kam sung hong om thei mawk ahi ve. Tua ciangah i kam sungah om a cih tak ciangah pau ah a gingkhia khat peuhpeuh pen vangliatna nei ding, tangtung ding, hih lah om lo ding a cihna hi ahi ve. Tua ciangah i thugenna khat peuhpeuh pen mi khat peuhpeuh a heh nading, mi khat peuhpeuh a lung a kiat nading, mi khat peuhpeuh lungtang a nat nading cih peuhmah khangno lai peuhmah panah i kam kem ding. Amen. Tua a genkhiat lam, a nek lam zong kem ding, hih pumpi a susia thei. Tun buta khawngah bangcia lampi khawng pai leng ninbung om ven. I khiat peuhpeuh pen amah let kha na ve ninbung. Nek theih khempeuh i a thun, dawn theih khempeuh thun cih pen siang gen leng hih gilpi pen ninbung a zang hi mawk ahi ve. Tua zah dongah i hai loh ding thupi ahi ve. Amen. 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 Ninbung hi lo. Tua ciang ninbung nangawn zong America khawng, Aussie khawngah ninbung nangawn, German khawngah amau a ninbungte hi ci loin khen ni bang inah plastic lai le plastic. Tua ciang tua mai a tanbu, chui tanbu le tuate khiat nang cih bang a kibang lo a koih hi lai ve. Guangkhawm lo ding. Guangkhawm le lem lo cih khawng. Tuate hih sungah pai thei lo ding. A pai le tua plastic bung pen tui thei, pauh thei. Tua nangawn zong pen khiat ding khiat lo ding omsak lai. Tua le hih i gilpi a ngek mahmah, savun dan a hih gilpi a ngek mahmah pen thun thei khempeuh i thun mawk pen bangzah dongah i gilpi na sa ding. Tua i gilpi man nawn kei le i pumpi nangawn mual ta. Tua i cianga khatvei nan daw zatopi ah phone lutin ka lele. Sia Kam Au, manlang takin pau hiah thunget khan nuam khat om ci, behte papi khat. Kum 40 khawng a pha pan ding maw, ken kum 60 bang pha ding sa. Kipei lo lo na sa lua hawk kei. Tua le hong sam pan sia hiah thuak la lo mahmah ta inah. Thu nget a deih hi ci, thu va ngetsak in tua khit a ciak hi. Bang cia, a bang nai a ci. A sin le a tua meima gawp inah thuak la lua na sa lua hi ci. A cik a kipan ei a ci. A kipan sawt nai kei maw. Tuma kum 3 lai-a Phakan ah zi masi suang a zong hi ci. A zawng mahmah hi ci. Khatvei tua naupang khat inah zi masi suang khat mu inah, uli hong lei in a cih ciang aman tua teng khat a lei inah a sawm le ong mawk ahi cia teng 60,000 khawng ci. Mandalay nangawn ah a kilamsa teng 20,000 in a zong ci ahi ve. Tua teng 60,000 a khol lian a ci. Bia sai a pai vingveng in bia a kat a kat a mawtaw dim khat a inn a ciang ci. Tua kipan a tui dawn nawn lo in a dang a tak nak le bia dawn ci maw. Amah a ngaihsut dan a hih tui dawn dawnte pen a zawngte dawn hi, i hauh nak le tui kidawn nawn lo hi ci dan khat ahi. Tua bia dawn ziahziah, tui dawn a, a dawn ziah, a dang a tak nak le bia dawn, an nek khitte bia dawn, zingsang tho bia dawn, a dawn dawn, a dawn dawn pen kum 1 a cin ma kha 10 le kha 1 ah a sin le a tuate sia ta hi mawk ahi. Siavuante hih na dawn lai le si ta ding hi teh, cia a chet pia. Sa man suai ta. Hih tui kong pen a zawngte dawn hi peuhmah lo, a zawngte dawn hi lo. Pumpi, i pumpi a seh thum suah, seh nih pen tui hi ngiat. Tua ciah kei bang zingsang ka thawh pet a tua siate hong tunsakna bang pen inn bangin nuam lua hi ve. Datbu khawng, tui zumsuanna khawng om sihsian, tua ciang a tui zong pen pongman tui khat om inah a pangah paih tawh pai inah, tua pen hih leng tua paih pana tui a khaih a siangsak tui khat hong pai lai. Kei bang pen ka om nak le dangtak man hi lo, tui a dawndawn, zun a thatha tui a dawndawn pawl kai ve. Tua ciang zingsang tuilum suang in ah, tua so pheupheu ei ci ciang lakkhiat, hih bang dan hai, hai thum ding, amah hai, na om zihziah cia hai teng kual in ah. Lum hiuhiau ei cih leh hih bang dan hai thum sitset pen dawn kai ve. Mandalay ah tua bang dan ka dawn zawh pen kum 20 a pha ta hi ve. Tua tui dawn, tui mah dawn. Tua khit tak ciang nek ding om leh coffee khawng, moh khawng cih leh tua ne. Tua khit tak ciang, tua teng nek khit teh, nai 2 bang ciang dang tak in tak kei in ah, a tawm penpen hih bang dan hai dim khat tui lum dawn hamtang. Hih pumpi pen tui tawh kilam hi in ah. Tun na en leu cin, pa khat pen tui a kibawkbawk pak pen hing sitset in, a tui kibawk lo pen keu pian thilthel ahi ve. Tui a na dawndawn nak hi na pumpi pen no suah ding ahi ve. A tuan nangawn a thupi, bia khawng dawndawn lo ding cih dan, zu khawng dawn lo ding. Tua khit tak teh niangtui bang zong pen duh mahmah leh dawn kei ve ding in ah, dawndawn lo ding hi mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh ei mi sungah a kul lopi a zunkhum, sikhum om zihziah mawk ahi ve. Kei bang Pasian hehpihna tawh zunkhum la nei lo, sikhum la nei lo. Bangmah nei lo hi mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua pen bang hiam cih leh ei Pasian in ah ama melsutna hong bawl a kep ding a tavuan hong piak hi mawk ahih ciang a, hih pen bang ding a hih zah gen hi, khangnote nek le dawn kidawm ding. Nek nop khempeuh ne lo ding, dawn nop khempeuh dawn lo ding. Amen. Amen. Tuate puansilh nikten khawng zong i lei leh a tam man lei lo ding. A lai gual pawl bek hi ding. Tam man khawng tu no bang sawt lo a gam thumna tung ding. Mawtaw khawng pen bem a kihawl nai lo mawtaw, nausong paw mawtaw, pawlkhatte bangbang tawh, tun kum 2025 kum tua mawtawte tawh kidem cih bang ei mite tam ahi ve. Pawlkhatte in ah 25, kum 2026 tung nai loin lei khol zen in, kei kum 2026 mawtaw tuang ta ing a ci bang om ahi ve. A nausong paw maw, amah tua dan det lo ding. Mawtaw nangawn zong pen a lai gual pawl. Ei a vante a nausong paw det lo dingin, a nuam ciang tawh ei tai dingin, tua hileh na ngaihsutna zang ding, na vai hong tawm ding, na van hong zang ding, na ngaihsutna hong zang ta ahih ciang na pumpi gim lo, na pumpi gim lo, tawl lo ahih ciangah nang pen na khansau ding, na ci na sa hoih ding. Halleluiah. A hoih mah deih a i kidemdemte lunggim vangik cih dan. Tua pen thu tampi tak om maw. A Pasian thu lian ahi lo hang, cidamin i khansau leh Pasian kumpi gam sungah piakhiaten sawtpi piakhia, genten sawtpi gen, music tumten, ei bel music pen khangnote tum ding bel sanmangte khawng, amau tua khangnote bang hih keyboard a tum i nau bang pen a khangno mana tum ci sang, tum thei mana tum in bang dong a tum ding, amah hih a kivak a, hih a tum a nuamsa, hih a tumna tungtawn Topa na zak leh kum 70 a phak dong a tum ding lel ahi ve. U Hamten tum nawn lo ding, khangno teng tum ding cih dan hi lo. Tua ahih ciangah i khat peuhpeuh pen i khantawna sawtpi a kizang thei leh sawtpi Pasian zat theih dingte hi nadinga tun kipan ta ding ve. Halleluiah. Halleluiah. I gamtatnate, tua ka gamtat dan pen Pasian hong deih tam, mite in hong mu leh hong etneu nang khawng ahi tam cih pen nak thupi mahmah ahi ve. Ngaihsun ding hi mawk ahi ve. Tua ngaihsut theihna Pasian hong guan ahi ve. Tua ciangah ngaihsutna, midang itna, mite it thei ding. Hong it ing cia va awng awng, loudspeaker tawh va awng, hong it kai maw? Nang na theih loh hang cih dan hi se loin, en it lel ding. En pen itna pen cilzat mahmah. Khatval it sawm lo. Tangvalte bang, nungakte bang, khatval it sawm lo. Itna khong cilzat lo ding. Itna lamah zawng lo ding, hau ding. Amen. Mu peuhpeuh it ding hi mawk ahi ve. Upna siangthona maw. Khai leh. Ei hiah. Nambat khat a bang ei, Pasian thupi ngaihsut ding. Pasian thupi ngaihsut ding. Mawk ahi ve. Hannah in a genna ah, na sisak a na hingsak hi. Na hausak a na zawngsak hi. Thu a nei lingling pen Pasian hi mawk ahi ve. Tua ciang mihau khat, ka kha aw patau keng. Na khantawn na nek na gai zawh loh ding an sal tampi takah ante khol khin ing. Mihau khat in a ci ve, Topa Jesu gen. Tua a pau pen a man lian leh Pasian in bang gen, mihai pa aw, tuzan na kha kila ding hi ci mawk ahi. Deihtakin na sem in hau mahmah in ah, patau nawn kei uh. Kei patau nawn kei, nek le dawn ding peuhmah pen ahi ci zihziah hi, ci a ngaihsut phet a ci, pau ding a ngaihsut phet a, Pasian kiang pan thu khat hong pai, mihai pa, tuzan in na kha kila ding hi. Na an sel, na an kholte ne man kei ni teh ci ziau hi ci. Tua ahih ciang a, zing ciang i nuntak nop lai leh, mai nipi i nuntak nop lai leh, mai kha i nuntak nop lai leh, mai kum i nuntak nop lai leh, nuntakna tungah thu a neipa thupi ngaihsut ding. Amen. Khatvei vokte kiho ci ahi ve. Vok thum khawng, khat pen a gial le a vom, khat pen a kangsuak, khat pen a tawn gial. Amau pen tuk 4 tuk 5 gual vive hi. Lawm, nang bang na ut pen a ci. Kei i puten an hong piak la limsa in. Tua ciangin a guah zu khang, guah in hong dih kha lo, buk sungah hong koih uh. Bang bang ahi zong kei khansauna mah ut ing. Hih buk sungah kum 50 bang om nuam ing. A cih pen an piak laitak a pi in za ci. Pa Pau Kio, zing ciangah ka tanu mo khak ding, tua kong gawh ding hi ci, ci ziau ci maw. Amah kum 50 bang nungta nuam. A taktak a amah kigo ding hi lo, ahi a lamah khat tua a kang pingpeng pen kigo ding pen kum 50 bang nungta nuam hi ci a pau phawphaw uh ahih ciangah a pi in za nuam lo. Nang thu sa maw, thai ciang mo, ka tanu mo khak ding, mo pawisa ding hi ci, ci ziau ci maw kai. Pasian in tuzan in na kha la ning, Pasian in mai khate hong la ning ci mawk leh en, i nial zo dia, i nial zo dia, nial zo lo ding, i nuntakna ei a hi lo. Pasian tawh kisai ahi ve. Tua ahih tak ciangah khan i sau nop leh, cidamna le natna koi pan? Pasian kiang pan. I cidam nop leh, zawnna le hauhna koi pan? Pasian kiang pan. Tua ahih ciangah i hauh nop leh, i daupai nop leh, Awri kumpipa pen bang ci hiam cih leh, Awri kumpipa a gentheih nading, a zawn nading, a kiatsuk nadingin hong kiphasak a ci zen ahi ve. Khangtangthu sungah tagu ci daw kha ciah se-an tu di mana thaung lua ta phian ci maw. Tua ahih ciangah Pasian thupi sak ngiat ding. Na man nak leh Pasian thugenna hih bang dan mun om nak leh pai tangtang ding, tu ding. A tawpna inn ah i luplup sang hi a, i lusu zong a hoih zaw lai ve. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang cih leh a kipaupauna munah va tu hi mimi ciangah a khuaitan khat bel ngah hamtang ahi ve. Halleluiah, halleluiah, mawkna lo. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih ciang hia bang gen ahi a, kha en ni leh Late 75:6. Santohna in nisuahna lam ahi a, nitumna lam ahi a, gamlak panin ahi zongin hong pai hi lo hi a ci. Na neihsa hong khan nading, na thutheihna hong khan nading. Gentehna bangin za khanna cin za i cih ciang en pen a sangsia le a galkap le a palik, palik bek sa kha in ah. Hih tawm khat a kihiam thei dia. Gentehna an sei bangah sabuai a thuthute. Tuni-a an sai ko bang ka va nekna khat uh ah ei mi thum khawng na om maw hi ve. Amah pasal khat le numei nih maw. No, pasal nih le numei khat. Na om uh hi na, nuam pah, ei pau a zong pau. Amah pen a khat bel computer len hi ta hi ve. Ka gen nopna ah kuang sabuai thu a sen pana tuni-a sabuai thute bang mai kumte i paiteh amah pen sabuai thu na hi nawn lo in ah, amah ni za sum a letkhan na hi ta. Tuate a kikte i paiteh a khat leuleu bang sabuai thu na hi nawn lo, a sung lamah a sa a na kang hi ta. Sa kang i cih khawng pen siamna in sabuai thu bel thala kei peuh leng mi khempeuh hih theih hi. A hiang a mehuan lian pen mi khempeuh hih theih nawn lo, a theite bekin mehuan thei ta. I theih kei le pen bangteng khah ding zong thei lo, i cia khah khial leng kin i thei lo hi mawk. Kha gawp cih khawng. Tua hi na, khangto i ci pen tua dan. Kibang ngei lo ding. Kei, tu bangah thunget khawng ka thadah cia nidangin kei ni thum thum an tang hi ci bang mawkmawk hi lo ding. Kei nidangin maw an tang zo lo, tun bel ni khat ni nih bel a tali hi cihte pawl hi ding. Amen. Kei tute maw ka lawm zawh lo hang, Nidangin kei lawp a lamlam a kikhukkhuk ka hi, hi lo. Kei nidangin lawp zo lo, tun bel nidang bang nawn keng, lawp mawk keng, nuamsa ing Topa sungah. Tua dan hi ngai hi. Halleluiah. Kei tute bangmah ka piak zawh nawn lo hang maw? Nidang a piakkhiatna na hat mahmah ka hi. Hi lo, nidang sa piakkhiatna hat zaw ding hi mawk ahi ve. Amen. Khangto ding hi mawk ahi ve. Tua hi ciangah hih pen koi pan hong pai ding hiam? Hih na ut leh hih pen koi pan hong pai ding hiam? Pasian kiang pan hong pai ding. Tua hi leh Pasian bang cih ding? Thupi sak ding. Amen. Pasian lo tawh hi thei lo. Pasian i thupi sak teh, Kawlgam la ana kiteng. Tua khit tak ciangah ana kitengte mi pen mat ding bek ahi teh kitaikhia in nasem ding zong om mel lo in saikhawng kikhak zong tam cih bang dan. Tua leh tua bang hi mawk ahi tak ciangah pawlpi sungah khanlawhna a pian nading cih thu ahi zongin, pawlpi kibehlap ding cih ahi zongin, ahih kei leh pawlpi sungah sawma khatte sumpi khawng khang ding cih ahi zongin, a taktakah a lala om ngiat nawn lo ahi ve. Nasep zong a om lo hi ta ahi ve. Payan sem ding nangawn zong mi om lo. Galkap dingah kisul, kizandel mawkin a taite tai, a kibute kibu hi mawkin a tua kawmkala zin hong ding lai ci ni. Tua hi leh hih bang teng hi mawk leh Parai bangah biakinnpi khat lam kipan mawk cih pen a kikhial kha kei maw tam maw cih ngaihsutna khong tampi tak hong lut ziahziah. Tua pen a taktakah dawimangpa nasepna hi ve. Tua ciah bang cih a taktakah ei zong mi mah cih le sa tawh i mana zingsang nai 4 khua tho cih pen ol tuan lo ahi ve. Ei zong i ut tan lum leng pen khuavak ma kitho nuam tei le lai ve. I ngaihsutna view pen a hiang kei khuavak keng tho leng piang lo ding. Ka vai lian lua. Tua i ciah khuavak man hun tampi la, khuavak khin le mi khong tawh kizop kul. Khuavak ma kuaman hong zom lo. Kei a dingah hih pen Pasian tawh kizopna hoih pen lo hiam? Nai 3 le lang tho, tuisa dawn, mai phiat, limtakah kipuah, thunget khanah nai 4 pan kipan pah. Nai 1 vilvel kamtuam pau. Tua khit tak ciangah a ban a ban a pawlpi mite thupha pia, pawlpi a khanlawh nading, Mandalay khuapi Kawlgam a khanlawh nading, a galtai a gentheite a ding cih bang thu ngen ngen inah, tua khit ciangah Topa biakinn pen nang na lam kei leh gam Topa aw piang lo ding hi cih. Tua bangah zingsang simah Topa tawh kizop tak ciangah ka punpun lenlen ah Topa mai-ah ka gen. Biakinn lam inah sumvai lungkham bangcih mawk ding cih mahmah. Antang antang gik ciah kha zong a pua kha lo kai ve. Khat veivei bang biakinn lam kai lam thei lo hi zen. A na kilamlam ahi ve. Amen. Bang ka cihnopna bang cih leh Topa tavuan la ci nuam kai ve. Amah tawh kihoho leng i vanzang pong bang cih leh i sungah khamuanna, lungmuanna, na khempeuh pen ahi Topa in hih ziau ding hi cih khat om ta inah gik nawn lo ahi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ciangah amah inn a niamte, tua inn a lam dingah om in a kiciahte zong a khang mang ahi ve. En ve ua, no zong YouTube ah mu dih ve cin. Lampi khawng a khang ve. Tua ciangah mawtaw lampi kat dia hi cin hi a platform a mai ve. A zinlin ciangah hi ci mawk ahi ciangah, ahi cite a khawl ciangah a kikimah na khawl lo inah, na hi cia khawl lian a cia lampite bang kici kuih zen ahi ve. Lampi khawng khang inah, lampi a mawtaw pai lai khat bang pen zin a nite lampi khang kham inah, light truck-te khawng kia ahi ve. Pai tu dong ciang kilakhia zo nai lo ven, Mandalay pan Myitnge lam paina khawngah lampi khawng khang gawp. A tua ci mawk leng tua i biakinn foundation khawng zong hong khang mawk le bang ci ai thei luai ve. Ahi hang Pasian tawh inn a kizopzop ciang amah tawh kizomzomte gamtatna kuam pen Pasian kem mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua i ciangah Pasian mah thupi sak ding. Ni khat a mi tawh na kiho le Pasian tawh na kiho pen tawikhai leng koi tamzaw? Tua thupi ahi maw? Mi tawh na kiho tamzaw a Pasian tawh na kiho a tawmzaw le a paipai hi ta hi ve. Tua hi ciang mi tawh kiho lo ding hi lo, kiho ding ahi hang mi tawh nai khat khat taung pio miau pio cih dana alu khawng phoh maw, mi khawng gensia ek tui lianga vat. Pen gensia ciang bang nuamsa kei cih dana gensia kei zong i phat ahi zongin e. Tua mi tawh i hun lak le Pasian tawh hun i lak koi tamzaw? Pau nawn zong a kul kei, pau lo ding hi zen ahi ve. Bang cih le pau khawng in zong pen amah i tha a zang ahih cianga Covid hih lai, Covid ka thuak lai kha thum vilvel ka thuak in. Ka lupna le, ka lupna uh le, ka kaden uh le, ka kisilbuk uh zunbuk pen pi 6 sau lo dei ve. Tua pen pai ngap lo a, zunbuk gei-a lukham tawh a lum kai ve. A kipat a. Zun tha in ahi leng, zun pen hih i oxygen huih dik dan tawh zun a kitha i lam tawh tel pan kai ve. Zun tha leng nak zo nawn lo. Tua awng zuan phei leng tuk di ta nak zo nawn lo. Tua ciangah kaden tung pana pai tawh doi inah ka lup kawma zun tha tuate nak thei pan. Nuntakna pen a gek mahmah dan. Ahi zongin Pasian in hong kep takteh, kha thum khitteh Pasian hong dam kiksak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Pasian i thupisak nak leh Pasian a khuan a zi tampi hong bawlsak. Amah tawh hun tampi la ding. Amah tawh hun tampi lai cih cianga a khan khat a vom tektek hi lo. Gente nupi tute pen numeite kia zong pasalte zong a manpeuh pen an kihuan hun ti ta in. An i huan cia zong mawk um lo ding. Urama karapati shalama pa pa pa. Urama karapati shalama pa pa. Ciamciam nuam kei peuh leng mah kam tawh pa kipapau te. Pawlkhatte pen an huan leh an min leh amah a gil a va hi ta. Om mawk ahi ve. Hi thei lo tua bang dan hi. Kam tawh papau ding e. Kam tawh papau ding. Papau ding in meh khawng malmal ding. Topa aw, hih mehte a lim pen ding a, hih an huan ding, an tehte nong piak lungdam ing. Hi e. Zia om inah kilei hi lele hi lo. An teh khawng Pasian hong pia kei leh kuang hang tung lo ding. Pasian in thupha pia kei leh tua an tehte ziam lo ding. Na op kei leh kum thum guah zu kei hen uh. An teh gengen lo singkung khempeuh kangtum ding, keu zihziah ding. Bang dingah guah zu, Pasian hong it ahih mana guah a zu. Tua leh tua guah pen khamit tawh mu leng guah hi lo, Pasian itna. Lei pana hong piangkhia mehte mehgau pen khamit tawh en thei leng Pasian itna. Hih i sabuai tungah hong tung pen khamit tawh en thei leng Pasian itna. Topa na itna nek thei dinga nong omsak lungdam ing ei, paupau ding, Pasian paupau ding, na pau Pasian tawh nong kizopna tam ngiat ding. Tua ahih nak leh na sunga na khami pen, i sunga i kha nuntakna kha pen a lungdam. Bang ci leh nuntakna kha in an duh lo. Nuntakna kha in kham le ngunte deih lo. Nuntakna kha in inn le lote deih lo. Nuntakna kha in ah leitungah amah deih khat zong om lo. Amah deih pen a nung amah a humop Pasian tawh kizom dingin Pasian kammal zaza ding. Halleluiah. Tua i mehte mehga inn le lo kham le ngun i cihte khong hih a ding a muat thei pen a hi lel ahi ve. I kha dingah tuate kizang thei lo. Amah pen a kammal. Amah pen Topa tawh kizom ding. Tua i kha hong lungdam le i pumpi zong a nuam ahi ve. I kha hong dah le i pumpi zong zawm ahi ve. I lung khong kia ahi ve. Tua ciang mun khat khawng a tut phiupiau pawlkhatte pen a tut phiupiau pawng mawk hanga a laisa hihthiah tawh e na cia a hihthiah lo tam lua, leng ziahziah a ngaihsutna vak ziahziah. A tu phiupiaute khawng vak khan mahmah ahi ve. Tua na vak khan ciang na tua na ngaihsutna pen huih lak a va pai in. Tua pen huih lak pana dawite na embut ahi ve. Na embut ahi cianga na damiah na taih mawk ahi cianga na tut hithiat kawma na lung keke. Na tut hithiat kawma na lung neu ke. Na tut hithiat kawma si nuam mai. Tua pen bang huih laka nang embut thuak hi mawk ahi ve. Tua hi ciang zau len lo dingin ah Topa lungngai ding. Halleluiah. Tua leng kilamdang ding maw. Pasian thupisak ding. Late 75:7 sim ni. Mihing khat, mihing khat a niamsak thu a khenpai Pasian ahi hi. Halleluiah. Hih pen a ngaihsut huai mahmah. Tua hi leh tuna hih pen mihing khat a cihte sim ziau lo ding. Kamhau a sangsak, a niamsak. Kamhau a niamsak. Kamhau a sangsak. Kamhau a niamsak. Thu a khenpa pen Pasian ahi. Kei hong niamsak ding ka ut hiam, hong sansak ding ka ut hiam? A hai i kei buang le khiatsuk ding kuamah ki-ut ngei lo. Hong laptoh ding bek ki-ut. Tua le hong laptoh theih nading a bang kul? Ama maipha i muh kul. Ama lungsim i tuah kul ahi ve. Tua le ama maipha i ngah nading, ama lungsim i tuah nading a bang thupisak pen Topa ahi kul ahi ve. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Gospel numei nih khuata lamah va pai in ah, inn a pai leh pitek khat kum 75, kum 80 a pha khat in inn na ngak in ah, tua lo teng lo na kuan ci. Tua le tua gospel pai nu siamahte nih in ah, pi, koi dih ong pai phei dih ong, tukhawm dih ni ei, Pasian thu lim gen nuam uh ahih ciangin phatphat ahi ve. Pi nang Japan gal lai-a kum bangzah bang na pha tam? Thei keng. Japan gal laitakin bel nik bawk khat bel teng ta in zum thei ta ing. Aw, tua hi leh kum 12, 13 gual hi ding na hi ve. Ka laisaipi tun tua hi leh nang kum 80 bang pha ding. Hih kum 80 bang a pha ding pen hih zah ta hoih mawk. Japan gal lai tawh na nungak lai na hoih taktak ni teh cih leh ding lian in nawh tai zezen ci inn sungah ka lai. Gupna thu zong kigen man lo, i phat le kiphat khial hi dia bang a koi ci ci. A nih uh a va delh ding lah hi lo, inn sung lut vingveng mawk ci. A denteh nahtang vanpuak khi khat tawh hong pusuak ci maw. Tua zong hoih nai teh na nungak lai na hoih tak ni teh ci a nuam lua. Inn sungah a sunsiah dia koih teng va lang, va long khia in tua siamahte pia ci maw. Pite khat nangawn a lungdam leh nahtang khil khat hong leng khia hi sam hi ve. Pasian a lungdam mawk le bang hong leng ding. Halleluiah. Tua pen ngaihsut a kul ahi ve. Topa in mi thadah khempeuh tang ta hen. Khatvei sim lai ni. Mihing khat a niamsak, mihing khat a, thu a khenpa in Pasian ahi hi. Ai le a khangto nuamte khualam dih ni ei. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia ta hen. I khanto nop leh ei hanciam tawh lem lo. Khantohna le niamsukna a thuneipa maipha zongin Topa maipha mu dingin Kha Siangtho in khat ciat hong lawng ta hen. Kha le khat en leuleu ni. Samuel masa a lian 2 a neu 7. Biakpiak simkhawm ni maw? Topa in zawngsakin hausak hi. Amah in niamkhiat sukin zong sangtosak hi. Maw kai lo. Tuate khat veivei pen ei mihing i cianga mi khat peuhpeuh pen ah huhna hong nget a, hong huh lote kikhasia hi ve. A kuakua kei nangawn zong tua dan ahi ve. Ahi hang tel taktak leng Pasian in ah a lapnopte thusim khat om ahi ve. Mandalay ka tuna kipat pen Tapidaw sungah behte sung khawng ahi zongin, ahih kei leh ei mi sung khawng zong i nawng a nei om kawikawi ahi ve. Sia Kamau nu Mandalay ah mission sep ding a hong pai ka inn uh awng in ah kum khat a free na omsak ni cih bang dan ngah kha ngei lo, zong lamen kei, inn bang awng kei teh peuh hong omsak tam maw? En inn kom na ni hong sum nei lo, leitawi in a met khawng tawh i kei teh, lungsim gim mahmah ahi zong tua kum 26 tawntung pen hona inn sap ding hong ci la om lo. Ahi ka inn uh om in hong ci la om lo. Tuate khat leuleu pen amah zong sumbawl mah. Ahi zong ah sumbawl le sumbawl zong ki-api zaw deuh ahi diam la thei lo. Ka inn uh awng in om vo ci ziau in kum 6 6 khawng a inn ah kiomsak ahi ve. Amau zong inn kawm le kawm zo ding, lei le zong lei zo ding pen ka inn uh awng in no nam lel vo kici kei. Ahi hang ei a kawm zo lote kici vet lo. Tua le tua pen a tomin hong gen dingin tuate pen tua bangah inn mite a kawmsak ziauziaute pen tu dong amau inn kawm lai in ah inn hong kikawmsak lo pa pen tu inn nei phiupheu khin kai ve. Ka gen nopna Pasian in tavuan hong lak nopte tua dan. Tua ciang mi tung khasia peuhmah lo ding. Halleluiah. Halleluiah. Mite in hong huhna a tam luat leh nang khangto lo ding. Huhna nang a khang kipiang mel kei leh tisa bi nang a khangto ding hi ta. Bang hiam? Pasian tawh nang kizom ding, Pasian tavuan hong la ding mawk kai ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciang Topa mai zong ding, Topa lungdamsak ding. Kikhop khawng ciang zong la kisak teh sa pah ding. A kihel bek hi lo ding. Pawlkhatte bang pen kikhawm cin hi tak a bel zong taikha ni ziau in lut lo thei lo in. Kawlgam khawngah ko bang amah huang tawh ci leng nidang khawngah kipat tung lai. Pawlkhat dekte nupi pawlkhat bang amau kikhawm cin a sung lung tung mel lo a pua a ta khat tawh na om in mante ciah. A ta tawh a pua lamah om om in mante ciah. No tuni ko pai no a phaya sikhu de. Hi bian sese. I om diam bel thei khang hiam maw? Cipong ahi ve, a tuate pawl pen zong bangmah kilamdang lo maw, hehpih huai kei huai ve. Tua ciang Pasian pen i ngai pai le bia tangtang ding. Biakinn Pasian phat i a pai le pai tang, phat tangtang ding. Tua khit takteh Pasian pia ding ahih nak leh sawma khat cih bel thupha i san kei leh a sawma khat a om lo hi in, tua pen a om lopi sawma khat cih bang om kei ahi zong kei bang pen ka innkuanpih nun gengen nawn ken bel hong ci in ah, tua zong lai pan nei leh gen teitei mong ci lai in cin. Sawma khat khawng biakinn ah khia kei leng om thei lo. Tua nipi ni khat sawma khat khiat ding om lo maw, ki om thei lo. Om thei lo ka hih ciangin teng khat le lang lai paguang in sawma khat teng khat le lang Pastor Kam Hau innkuan khia. Ka khiat ma ka lungsim bang hiam, Topa, ka khiat ding lah, sawma khat khiat ding lah bangbang pia kei cin. Sawma khat teng khat le lang khekhol ing in hong ba cia hi ci kai ve. Khekhol kai ve. Tua zah dong ahi ve. Tua ahih manin Pasian thupha hong pia ngiat ahi ve. Kha lamah zong tawisang ngiat ahi ve. Kha lamah hong tawisang cihte tua ci ing ci sang. Kha lamah mite in hong it pong in hong pakta in ah, mite in ah hong nen naih hi pong ahi ve. Tua pen koi pan hiam cih leh Pasian hang ahi ve. Halleluiah. Tua ahih ciangin a sawma khat pen thupha i san kei leh a om lo in, kikhawm ding na pai nak leh sumpi a khia lo thei lo na lungsim na koih ding. Na neih kei un leitawi ding. Bangmah tawi lo in pai in kisuang se lo lai. Ciah phiauphiau in a tavuan ci na khat a om lai cih bang om thei lo. Lai Siangtho sungah na khut kian hong pai kei un a ci ve. Topa Jesu biakinn ah paite amah pulpit lam khawng sei uan sa lo. Judah mite in ah amau ei a hi ci dan dong lo, en bel zantak bang hiah kikoih maw. Judah mite in dong lo koih lo, a kong lutna sumkuang koih in a lut peuhpeuh in a khia ahi ve. A khiat khit ciangin amau Pasian a bia pan ahi ve Judah mite in. Tua hi ciang Topa Jesu pen tua a sumkhiatna gei a tutphah hoih mahmah khat a tu lian in en phiuphiau ahi ve. Bangzah khia, bangzah khia. I Topa Jesu zong sumpi khiat sei uan sa mahmah hi. Na sim khang hi, na zang ei a. Meigongnu piak tam pen cih pen a vekpi a ti sei lom pan en cihna hi mawk ahi ve. Kikhawm in sumpi khia se lo in lungkim lai cih pen Topa Jesu tawh kimu level bang hiam khat gen dih ahi ve. Hih ciang dong na nuntakna kong kepkep hi a, khutguak zezen tawh nang kei bia ding a pai maw. Amah a taktak a pen Lai Siangtho lui ah gan tawh, gan go a, gan mei tawh hal a, a kuan ciangah Pasian hong kum pan hi na. Tua Jesu Khazih in ei hong gup ciangah ei Pasian tawh kizom thei hi. Tua Pasian in ei thupha hong piakte sung pana Pasian kumpi gam a dinga Pasian i itna i lahkik theih pen tua hi ve. Muh theih a maw? Muh theih a i lahkik theih tua hi ve. Tua hi ciangah tua sumpi pen khial lo thei lo. Tuate nasep nei i nak leh pen ringgit 1 cih peuhmahte khoih kha lo ding. I sum kemte zong a khut uh gim lel a sum simna uh maw? Ringgit 5 maw? Ringgit Mali sum 10 maw? Cih bang dan. Khiatna pen hanciam ngiat ding. Hong kilamdang ding ahi ve. Zong kisu in. Ken bel pawlpi ka kipatin ka pawlpi mite hehpih mahmah ka hih manin mazah makah ci mawk ahi ve. A Kawl lai-ah a bata piante bang ten ciat sua ci ahi ve. Hih lo thei loin ka pawlpi mite pen nipi ni kikhawm lo ham om lo ding. Kikhawm lote zingciang phone sen a inn a pai bang vai. Kikhawm lo om lo ding. Topa thawhkik ni Pasian pia tangtang ding. Khat. Nihna ah tua kal sungah thupha ngahte uh sawma khat ahi zong sumpite mantaka biakinn a paipih nang taingte taingsen in zong kicu in ka hih tua tawh ka pat hi ci ahi ve. A ci ngiat YouTube ah om ahi ve. A gen sese. Tua ahih manin ci, tun ka pawlpi mi pen teng giat bangin a zawng om kei ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Hih pen amah a thei lo ten pen siaten sum gengen, sum deih lo ci mawkmawk hi lo. Ei mahmah i khantoh nading ahi ve. I khantoh nadingah lampi hong kibawlbawlsak ahi ve. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. A tua i khiat khempeuh a siaten an nimang zong hi tuan lo. Kei bang bel genpi a gen tangtang tua mah bang pawlpi dina kipat tuni ciang kum 27 phan ken sum kem lo. A hiang sum kemte le sum zekte pen ken kha khat a khat vei ta man maw man lo. Maya maka sisia man kei le tua bel kingah lo. Ken sum len lo. Kha sum zong sayite na sum kemte hong pia in tuate ken sain tun kei a ding za bek lai. Pawlpi sum pia nga zong tu dong a sukha lo kai ve. Tua i ciang gen zong gen ngam kisuang lo. Tua mah banga tun pawlpi mite tua sung hongah ka upate khat bang Inn a kawm hi na. Tua nunga inn lam ding, than nih lam ding cin, ko ka innkuanpih nu va pai in, oatmeal va ciahsak. Tua pen a lam, a lamlam ta. Zan deuh a ka zak bang, Kawl hunah ka thugenna zong ngaiten za ding. Pawlpi upapa, a inn nung mahmah ta inn than nih lam dinga, oatmeal ka ciahsak. Tua lam, tua kawmkala pateng cih lamah om pak nang cin huang tua inn khat na lei leuleu. Pasian bangzah ta thupha pia hiam cia pulpit pan kawk kai ve. Ei bang hun sungah. Tua pen bang hiam cih leh amah pen thuk laite pahau, pahau a ci hi na. Kikhop pen a cian nat kei le pian lo. Man mahmah. Nihna, sawma khat man mahmah. Hi mawk ai cianga a tanu pen Pasian thupha pia, music khong zong tum siam. Ai zang diakdiak amah pen tennis, Mandalay taing kusa, taine pine 14 kidem a khatna ngah hi ve. Tua khit ciangah a tanu pen hih kongteng kongcha mawtaw laika lamah a pa zoma a man a sem pen mihau Kawlte khat in pakta luai ciah mawtaw khat na deih bang zang o. A mawtaw pen bel kei a hin a hiang na deih bang zang dih, na ngah zahzah na ngah ci mawk in. Ta Mandalay le Kawlpi kikal van pen suai in thupha san pia sang hi pong ai. I gen nopna pen Pasian a it taktak a biakpiakna thupi sang ngiat a, piakkhiatna thupi a sa tangtangte Pasian mawk koih lo ai ve. Halleluiah. Tua ciangah i amah pawlpi cih pen Pasian a it ngiat hi na, Pasian pumpi ahi ciangah i makaite peuhmah pen cikmah hun a gensia kha lo ding. Tua pen i tukhang i takhang a dia thupha ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengin kipsak ziazia ni. Halleluiah. I khantoh nop le a ci ve. Hih pen khantohna sungah a kul mahmah maw. Tua ciangah Khamtung a khuata khat a papi khat pen kikhop pen nai 10 ahi leh nai 9 leh a langa tung den ci. A tel mahmah khat in a gen. Piat ngei lo, lap lo ngei lo ci. Tua khit takte sawma khat pen nak cih tak khia mahmah ci. A khatna, citak khatna bangah piak ding a sente hi ci. Tua khit ciangah kamtam se lo ci. Tua khitte khuasung tangtha kua deuh a hausate tangtha kua ding cih leh amah pen piat ngei lo ci. Makpai khat in makaihna nuai-ah pen citak lua hi ci. Tua le a tapa pen tu nge tan, tan khat, tan nih, tan thum, tan li kah to. Tan li ciangah pen a tapa nakpi lua in ah, lui chawn khawng a pai in ah, scholarship pen tan 10 dongah ci ahi ve. Tua tan 10 on ciangah tapa Pasian na sem ding a man zong deihsak. Bawi aw, Pasian na mah sem in, Pasian mah thupi hi ci. Tua India sang va kah. India sang kahna ah buai a kipiak pen a 16na hiam, a 17 veina hiam khat ama sang kah kum pen. Tua sang kihon pan buai 16, 17 piak. Sang a kihon pan ama kah dong aman a khatna ngah ci mawk ahi ve. Tua pana England ah PhD ahihna zong Korea te Mangte amah tawh thum pen aman a khatna ngah ci mawk ahi ve. Tua ciangah Kawlgam hong ciah in ah Lai Siangtho sangpi ah ciau sem. Tua pen kua hiam i cih ciangah Kawlgam bup tuiphum ah zong a thuithui dui mu so pen tam bang zong khat a sem. Doctor En No hi mawk ahi ve. A pa pen tua na hi mawk ahi ve. Nate pen amah a bai a bibi a om mawk ahi ve. Hih mi khat khangto i cih pen tuma kum 5, kum 6 lai, kum 10 lai khawnga Pasian a na it, Pasian a na bia tangtang, biakbuk nuam a na sa, sawma khat khawng na man mahmahte mah na hi mawk ahi ve. Phitalu amte pen phitalu tawh paisuak ahi ve. Tuaite eite pen a khangto thei nam dingte ahih manin khanto sawm ni, khanto zong un ni, khanto nadingin hanciam ni kei in ah, dena i cih ni lante tawh paito ding le lai ve. Halleluiah. Tua hi leh bang ci ding? Tua hi leh bang ci ding? Tuni a i gente bang lai a kikhah kei phial le ut kai ve, bang hiam cih leh a paite mah hampha lel le ut kai ve. Amen. Ya, mai a i nute bang 18 khawng pha kik nuam dih ve. Ai a le, tun bangzah pha ta? 70. 70, kum 70 te nangawn khantoh nading te nuinui lai ve. Maw ve te. Kum 18 khawng pha kik nuam dan ding. Tua lai hi bang za kha leng ci ding mate. Hi e, a man lua e. Ei pen a balaingpi tawh, ei ko hun lai khawng a balaingpi, ei bang antangin thu ngen leng ka pan, na thadah man hi hi zen. A kithadah la hi lo. Tua kikhop loh tengah zong biakinn va pai, kei pen biakinn pai pong leng zong nuamsa. Biakinn pai tuate inn ah ihmut sang bang pai ding, biakinn ah thu ngen ngen hi, ihmut suah teh tuk phasau a tawm lum ding, thokik ding, Lai Siangtho khawng sim ding. Kikhop ni lo ngal biakinn khawng paipai, biakinn ninsak Pasian zahtak lo hi lian. Kilehbulh kei. A balaingpi sungah kivatvat sungah kikhangkhia hi na. Tua ciang tua khangnote na hamphat dan uh pen. Halleluiah. Bangzah dongah khangto ding cih pen tihcia lua hi maw kai ve. Mailamah lametna tampi om hi. Topan minthanna tang ta hen. Khatvei sim lai ding nei ding nai simsa. Topa in zawngsakin hausak hi. Amah in niamkhiatsukin zong sangtosak hi. Hih Topa pen i thupisak mahmah ding. Hai leh, sim leuleu ni. Late 115 thumna ah, vantungah eite Pasian om a, ama ut peuhpeuh ahi hi. Ka lai. A ut peuhpeuh ahi pa i thupisak kei leh bang cih mawk ding. Hih hai pen a kang ei a vom ei a? A kang ei. Tua ciang ken a vom hi hong ci mawk leng kang ding hi mawk ei ciang no, kei pen a bang hiam hong ci ta ding. Ahi hang Topa Jesu in hih hai tawi dingin, hih hai limtakin en vo. A kang ei a, a vom ei a hong ci ding ei ve. En, Topa a kang hi ci. Bang lak a kang ding, a vom hi lo maw, pau le hih hai bang ci ding. Vom ding maw kai ve. Tua pa pen thupi i sak kei leh ei pen a hehpih huai mahmah i ve. Lei singkungte phuk in, leitangte kho in, lenggah suan in, kum bangzah hiam khat ciangah lenggah hong sangto in, kum nih kum thum ciang hong gai in, lo in, sawp in, tua khit tak ciangah nuai zan in, tua khit takte bil in, kha guk khit ciangah lakhia in, lenggah tui hong suak. Tua beel tampi a nei khat pen thupi sa hi ve. Thupi mah. Ahi hang a thupi zaw pen tua ngeingai kul lo a, beel ah tui hong dim vo. Pawi pa dawn pheisak vo. A lim pen lenggah tui aisak ziau. Tua pa hi ve thupi. Tua hi ve thupi. Halleluiah. Tua pen thupi mahmah ahi ve. Tua hi ciang mi muan sang Topa muang ding. Mi belh sang Topa bel ding. Isaiah sung bangah nak tawh huih a dik peuhmah thu in sim kei un ci mawk ahi ve. Kawl lai a pa mama ma piu ne, nak tawh huih dik peuhmah pen muang kha kei un ci. Nak nak nawn kei leh bangmah hihsak zo nawn lo ding hi ci. I ve taka te gen ni, nak nei teng muang keng ci ni. Muang kai a ci ve. Nak tawh huih dik peuhmah muang kei un a ci ve. Tua hi ciang no teng bang pen kong ette nak nei vive, muan huai khat zom lo hi ziau le lai ve. Amen. Tua hi ve Lai Siangtho cih. Tua hi tak ciangah vantungah eite Pasian om a, ama ut peuhpeuh ahi hi. Ka lai sai. Tua a thupi a sa khate pen a mailam bel limci ahi ve. A mailam thupi ahi ve. A zawn lo zawng den lo ding, a nat lo na den lo ding. Halleluiah. Mi na simmawh hang kisimmawh suak zo lo ding. Bang hang? Vantungah om a, a ut peuhpeuh ahi thei pa a man thupi sa hi ve. Amen. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Late 105:4, khat ve i vekpi in sim ni. Topa le ama hatna zong unla, hatna maw i cih ei ti hatna ding a kilehbulh khai ve maw ahina hi. Topa le sim kik ni ei. Topa le ama hatna zong unla, ama mai a tawntungin zong un. Pasian hehpihna tawh kei tuni ciangciang hih ciang a tung hi ci i phawk kul. Sawltak sungah Topa hangin ka nungta, ka tanga, ka hi hi. သခင်ဘုရားအားဖြင့် အသက်ရှင်လျက်၊ လှုပ်ရှားလျက်၊ ဖြစ်လျက်ရှိကြ၏။ Tuni a ka nuntakna pen Topa hang hi. Hih bang ka gamtat theihna pen Topa hang hi. Ka hihna pen Topa hang hi cih i tel mahmah ding thupi den ahi ve. Tua hi ciah i Pasian pen bangmah tawh khek thei ding hi lo. Pasian nei i hih manin na khempeuh a nei hi hang cih i tel kul. Paul in a zawng ka bat hang nei lo ka nei kei hi. A hai ka bat hang theih loh ka nei kei hi. A dam lo ka bat hang ka cidam mahmah hi. Bang hang hiam? Kei Topa a hi. Halleluiah. Nuam mahmah mawk ahi ve, Topa pen lungngai ngai leng. Aman lau ngim mahmah, hong khual mahmah hi mawk ahi cianga. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 5 sim ni leh, Topa note Pasian, na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi. I it, i thahatna khempeuh, i lungsim khempeuh tawh it i cih leh, it i cih ziau kibang lo. Taten, tangval khat bang, a nu it, a pa it. Ahi hang, a inn bangah sep ding pawlkhat aman sem zo khol lo. Gentehna antang mai leh aman, a nu bawi antang va dom ve ci. Nu gik luai lo maw ci, a nu pen a mudah, a thu a mang lo zong hi tuan lo, nu dom zo keng ci ahi ve. It napi in a nu sawlte dom zo lo. Zawl va hel in lawm ngaih nungak nu kiang a tunte, U Thang, antang domsak pak ve, koi ah, koi ah koih ding. Pai phei mawk in dom, om lai hi a ci maw. Tua pen bang, a lungsim khempeuh tawh hi ve. Hih Discovery bang en leng pen, sahang ten, amau zong a huaiham lua mah, a huaihamna tha zong lai sam ven cin. Sakhi khat bang pen bawh a mat lian teh, tua a sakhi sangah a sahang pen neu zaw hi ve. Ahi hang tua gamuite pawl in duhgawh mawk thei ahih cianga, a gamuite pai theih lohna ding singdawn ah paipih kul ahih cianga, amah sang golzaw khat pen pet in ah, tua a sahang pen kahto in, a sing kah koih khit teh tui hithiat phot in a tawldam cianga ne, gamuite a nuai ah ngak keh kah zo a man ne hithiat. Tua pen amah pumpi sang a golzaw khat pen singkung ah kam tawh pet a a paipih to laitak a en gige kai ve. Aw, mawtaw nangawn zong zen tung tan, kung tung tan kici. A mawtaw i gikna tan thum ahih leh van tan thum a puak leh pua zo pan ding. Ahi hang sawtpi tua mawtaw kizat nop leh tan nih val pua lo ding. Tan li a puak leh tua mawtaw pai zo nawn lo ding. Cih pen amah i theory ahi ve. Tua i ciah tua sahang pen amah sanga a zah khat dektak a a gik kik zaw ding. Sa khat pen singdawn ah a paipih pen ama pumpi thahatna tawh hi lo hi ve. A ngaihsutna tawh kahpih ahi ve. Italia, a ngaihsutna tawh tunpih ahi ve. Ngaihsutna thupi mahmah ahi ve. Halleluiah. Tua i ciah Topa'n na lungsim khempeuh tawh a cihcih tua hi den ahi ve. 88 kum a zi khen in, 89 Lashio lamah mission sem in ah va pai zel thei ka hi ve. Tua Lashio pan ka ciah suk ciangah Mandalay tung. Mandalay tung in ah Mandalay tun ciangah zan nai 8 khawng hi mawk in, ASEAN kitai man lo. Ka zinte pen behte hi in ah, ASEAN tai kei leh dan nguai 5000 kha khat thong ahi ve. Tai man lo, sia tu zan lo zong, ASEAN kisit khol ken cia ci. Tua tawh a lum. Hong ging kei zan, nai 10 le nai 1 mong mai le. Phot khat a tho lo ai cia galkap palik ten, a thau tawh tua kongkhakpi teng sat kham in ah lut in, kaikhia peng, ASEAN tai lo giat khawng, daina tung ten. Sisik mu tho kei lam hong pai phei le ei zong bang cih ding cih khat om kei ta, kal in teng un sia bang cih dih cia ci. Thei lo a ka den nuai a bu leng e, ka den nuai zong en ci. Jesu kha dah, Jesu kha zong en ci. Hua van koihna a tuate banban a en i ci kei. Lotsak mahmah lo. A tawpna tak cianga tua lai pen, tua dana TV a pate pa nai lo, a gol peuhpeuhte pe maw. A tunga TV, a nuai a outset koihna cih bang dan, tua a nuai sawn a khui teng koihna, a golpi khat na om mai ve. Tua leh a pawset bel om in ah, a nuai a outset koihna bel awng ai ve, a van om lo. Tua leh kei hiang lut in ah, nang khak kik le cin a kingah dia, na ta tam maw ci. Ong kisin ni ngei cin, ta mawk in ah, aman a kong khak, khua a ul dan. Huih zong kikham lo hi mai, a iang a kiman leng kibeng ding ai ciang a thok kha khat thong ki-ut lo in, om kei khua khol bang tol keuhkeuh nai khat sung. A dente sia pai ta uh ei, hampha luang ei, ci zu lo ve, phei ama sa de cin ong hong in ah, pusuak khia ka lai, a nop dan bel kigen thei lo. Tua leh, Zan lum zingsang thawh ciangah ka et kik leh, ka lut kik leh kithawl nawn lo. A zan tak a bang hang a thawl ka hia cih leh, lau i ciah lungsim khempeuh tawh lut hi maw ka hi. Kithawl. Tu lungsim khempeuh tawh lau lo, lungsim khempeuh tawh lut nam lo, khe koih masa leng la ngah lo, lut masa leng la ngah lo. A bang cih leh zan a tam mawk ka hia ci. Ka inntek nu zong nui kei lamdang sa hi ve. Aw, mi bel lau leng a kineu hi mai inteh ci pong ka hi ve. I lungsim khempeuh ci pen a thupi dan. Tua i phawk nadinga ka tuahkhak thu khat hong gen hi. Khat le khat i sim lai ni. Topa note Pasian, na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi. Amah pen ei hong bawlpa hi a, amah pen ei hong neipa hi a, amah pen ei i mailam nuntak nading thuneipa hi mawk a, a tua biak ding khong kin lo, a tua khong thupi sa lo cih val a ai vai om lo hi cih pen i phawk mahmah ding tuni a a gen phapha nuam hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Paunak a lian 8 a neu 17 ah. Khai le sim ni. Kei hong itte ka it a, kei hong zong peuhmahte in hong mu uh hi. Khai le Topa aw, nang hong it lua ing. Zingsang na thawh ta teh a tawm penpen 10 vei bang na gen sin aw. Ni khatin 10 vei na, Topa Jesu aw, hong it lua ing. Kha nga taktak mantakin na gen. Kha nga hong cin teh lungsim takpi tawh Topa it theihna khat nei ta dingin, khat veivei bang pen Topa ngai lua, na lungmang leng zezen ding ve. Halleluiah. Tua ciang taktak a bel Topa zia le Topa dan pen nang lamah gunpi bang luang ta ding ahi ve. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Kei hong itte ka it a. Lai Siangtho sung i et tak ciang Pasian a na thupi sakte pen Pasian a itte uh ahi ve. Tua Pasian amah thupi a sakte na nusia dek lo ahi ve. Na angvan gige ahi ve. Na ompih gige ahi ve. Na makaih gige ahi ve. A tawpna tawisang mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah ko Pasian thugente bang zong thu gen teh, a tuamtuam gen se lo ding, Pasian thu mah gen tangtang leng Pasian lungkim ahi ve. Amen. Halleluiah, halleluiah. Tua pen kha sungah Topa Kha Siangtho in telsak lo, Kam Hau, nang Pasian na sem na le Pasian thu mah gen tangtang in, a lang hong gengen se ken ci mawk ahi ve. Aw, hi en o Topa. I Pasian nasem khat le Pasian thu gengen ding. En ve ua. Samet saite in mi a etteh a puan silh khong a silh hun sai lo ve. A sam bek mah en pai ve. Puan khuite na mi a et takteh a mel bek mah silh hun sai lo. A puan silh dan en pah. Kei kiang khui le kilawm dan ding tuat pah. Khedap khuite in zong, hiah kota lai zong kha khedap za zutte pai leng ei khawng en uh kei, khedap mah en kei. Leivui a ban le bel hong zutsak ding ve cih dan. Tua hi ciang ei Pasian tate pen i ngaihsutsut ding le i mitkha nau, i mit nauta tawh i et khiankhian det ding pen Topa hi ve. Halleluiah. Amen. Topa pen a kimuh theih loh pen nak thupi lua hi ve. Tua hi ciang en lungngai ngai i ciah tua pana i kha mit sungah hong kilang. Muh theih ziau hileh zong lau ding, zong patau ding, zong muh theih ziau hileh zong kinai kholh theih lo ding. Bang hang cih leh a bawl, hong bawl khat le a bawlsa khat pen kikholh nading lem zo lo ding. Kha tawh hong kizoppih pen i hamphatna hi ve. Halleluiah. Khat le khat nih thum. Keimah in piakkhiat theih nading hauhna le minphatna, daupaina le matutsak zawhna ka nei hi. Amen. Khat vei sim lai dih ni. Keimah in piakkhiat theih nading hauhna le minphatna, daupaina le matutsak zawhna ka nei hi. Solomon. Solomon pen amau unau lakah, nu kibang lo, pa kibang unau lakah, a mel zong a gina lo pen, pau zong a siam lo pen ahi ve. Laipilna lamah zong a niam pen ahi ve. Solomon. Ahi zong man kumpi a ngah pen bang hang hiam cih khat om ahi ve. Bathsheba pen David kiang a pai nak leh a zi hi ing cih dan a pai ngei lo. Amah ka pasal hi ci ngei lo. ka kumpipa hi, ka Topa hi, kei a silanu hi cih dan tawh ding ngaungau khua pai lo in kun pian hi cih dan a zahtak theihna tawp tawh va pai den ahih ciang David in ah, Bathsheba aw, tua danin hih ken nuam kei, nang pen ka zi hi ci-in ah, kei pen na pasal hi. Limtakin hong pai lel in, bok ken, na khuk khawng tawh hong pai ken. Ka zi lo na hiam? Hi kei, nang pen ka kumpipa hi teh, nang pen ka Topa hi teh, kei na silanu hi, hi kei maw? Tua pen David lungsim sukha lo mahmah ahih ciang David in ah, Bathsheba, hong lungkimsak lua teh. Tua hi teh nang sunga piang tapa pen ka kumpi za luah ding hi ta hen, na ci mawk ahi ve. Amen. Tuni in zong Topa nang biakbuk nong pai teh, hong phat taktak teh, hong pia taktak teh, sumpi na piakte zong pek khat peuh khia ngei kei teh, nong thupi bawlna tampi mu ing, kikhop kipat man tung teh, kikhop thupha piak khit teh ciah pan teh, pawlkhatte lap lo ciah baih. Tua kawmkal ah lususu. Nang tua ci lo. Nang nidang tung kikhawm le, kikhawm ding ci zong a lawp a ut kei ding. Bawi aw, thupi lua teh. Tua ahih manin na inn sungah, na suan na khak ah, tua bang, tua bang om ta in, hong pau ziau le a piang ding mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih ciangah Topa thupisak ni i cihcih tua ahi ve. Tua pen Bathsheba in ah na ciamteh gige ahih tak ciangah, ni khat ni-ah David pen kum 120 tang zo nawn lo. Ahi liangliang ta, sih a ngak ta. Tua pen Adonijah kici pen a nudang khat i ta hi in, David tapa mah. Adonijah pen a tun zong a pi 7 tektak mah pha, mi lakah a sang ngaungau, a tha khong hoih, a mel zong hoih ngiat, laipil ngiat, pau le a kam mahmah khum in mi hum ngiat. Tua ahih tak ciangah siampi Abiathar-te, galkap mang Joab-te in ah Adonijah pen a pa za kheng dingah amau mu den ahi ve. Ni khat nite zong aman pen keimah kifit pen in ka pa sih ma in ah kumpi ci nia ding, ka pa tho zo nawn lo. Ka pa theih a theih aw, Adonijah kumpi kah ta maw ci, a sih ma theih dingin cin, kumpi hihna tawh kisai gan kau in pawi lianpi a khannapi khat hi in, tua takah siampi Abiathar-te khawng a kah ahi ve. Tua Adonijah kumpi hih ni, kumpi a ci nia ni dinga siampite galkap mangte khawng a pai mang ahi ve. Tua thu pen khat in ah, kamsang khat in Bathsheba kiangah va puak. Bathsheba, thu thak khat piang hi lo maw ci, bang hi a thei lo maw, nang bangmah thu za kei ve ni. Adonijah in kei ka pa za a kheng ding kumpi hi cin, ngan go in ah Abiathar-te, siampite, galkap mangte khawng om kei in ah, mite awng ziahziah in pawi kibawl kei lo maw ci leh, tua bang om thei mawk ding maw ci. Chetchen ah Bathsheba David i omna va pai vengveng in, a gei tun ciang va bok bak phei. David a muh teh Bathsheba bang vai hiam, pipa aw, na cidam in na khansau ta hi. Kong gen ding thu pen nang a ding a nawngkai ding hong maisak in. Nang nong gen ngei hi, ka Topa aw. Na sung pana piang ta pasal pen kei za a luah ding nong cih pen ka tapa Solomon in ken na ngaihsun ing. Ahi hang tun Adonijah pen kumpi dingin siampi Abiathar-te, galkap mang Joab-te in pawi bawl ta uh a, Adonijah pen kumpi hi kici ta. Tua pen a koici dan hiam cih, nang nong dawn zawh laitak ci a, na khua theih laitak ci a hong pai hi, koici dan hiam a cih leh, David pen kisan kei in ah, hi thei lo e. Solomon lo kua hi thei ding ci mawk ahi. Kamsangte sam in Solomon kumpi dingin sathau va nilh vo ci ziau in, Solomon kisam phelphel in ah sathau va kinilh in, Pasian in David pau mawk ahi ciang, lei a na hente van a kian ding, lei a phelte van a kiphel ding a ci Pasian in, David in ka za kheng ding pen Solomon in a ci ziau pen Pasian na kipsak mawk ahi ve. Amen. I pate khawng a thupi dan maw, i pate kantan a hong kipia thei lo thu hon khat om thei maw i ci a, i pate khawng thupi sa ding. I nute khawng thupi sa ngiat ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen, tua ciangah Solomon kumpi hi ta cih, a pawipi a gan kigo kei zong kici nia mawk ahi ciangah, tua zak lian leh Adonijah lengkhia, Abiathar lengkhia, galkap mang Joab pa tai mang, pawi piat hi lian ahi ve. Mi pa nasa taka khu ziahziah kei pen kithehthang mang ziau. Tua cianga Solomon in Adonijah va man vo ci ziau. Mate macin ti dan kithat. Abiathar zong sam a mai-ah, Solomon mai-ah thah dinga kisam ahi ve. Hong tun teh Solomon in Abiathar, aw, amah pen ka pa in Jerusalem ah thukham singkuang Jerusalem a lutpih laitakin amah ka pa tawh thukham singkuang vai-ah a semkhawm ka pa a huh ahih manin amah ti dan panin ah suakta sang ni in ah, siampi bel sepkhuan om nawn lo, ahi hang amah that lo ding ciahsak vo ci. Tua pen thukham singkuang David tawh na puakhawm kha ngei, tua pan ti dan pan a lot ahi ve. Pasian a dinga na hih kha ngei lecin i tuahsiat nading hon khat a kipelh ding zen ahi ve. Pasian a dinga na hih kha ngei ding thupi ahi ve. Amen. Topa hoih lua teh, thum vei, khat, nih, thum. Topa hoih lua teh. Topa hoih lua teh. Topa hoih lua teh. Halleluiah. Na thupi ahi ve tuate. Tua cianga Solomon, kei unau lakah gina lo penpen, pau zong a siam lo, lai zong a pil lo, mel le sa zong mi a bang lo khat. Hih a kisim zo lo a tam mahmah Israel-te kumpi dinga kei Pasian hong teel mawk ci a lungdam lua ahih cianga Pasian tungah Gibeon ah pai in ah Pasian tungah gan 1000 meihal biakpiakna nei hi mawk ahi ve. 1000. Piancil pana, Abraham pana kipan suksuk Solomon khang dongah biakna tau ah a kihlui pen gan khat ta bek a kihlui pen. Solomon khat vei thu sungah gan 1000 lungdam koh biakpiakna tau tungah ha meihal biakpiakna dia lui mawk. Pasian et tak cianga, aw, lungdam koh biakpiakna hong kineih teh tuu khat ahih kei leh keel khat hong kihal hi a. Solomon in a thakhat thu ah gan 1000 tawh lungdamna meihal biakpiakna hong nei. Pasian om thei nawn lo in a zan cianga Solomon lupna a tunna zinbuk ah va hawh in, Bawi aw, na lungdamna gan 1000 zah dongah lian maw? Nang tua zah dongah lungdam maw? Tua zah dongah nang kei tungah lungdam maw? Nuam si nge, na deih peuhpeuh hong pia ding hi, gen in ci-a va dong mawk ahi ve. Pasian pen i lungdamna i lah dan tawh kizui ah bangzah ciang ei lungdam cih pen tua a piakkhiatna tungah Pasian teh hi cih thu hi mawk ahi ve. Amen. Amen. A gentehna in ei lak bangah Pasian in tuni pen ei tentan kah teng khat i a birthday ahih tak cianga Pasian tung ka lungdam lua mahmah in ah tuni a tentan kah teng an vak ding cih teh aksa phei kan khat tek leh aktui pumuan khat tek leh an thok khat ta hong lui ding. Zing ciangah khat i birthday hi leuleu ding. Ei, kei pen tuni ka birthday hi in ah a dangte in hong theisiam un la, pia nuamte in ah kei hong piasak un ci leuleu ding in, tua in ah ak phei hi nawn lo, a puma an keu khat ta, ngakan keu khat tawh, buh tek tawh. Tua dan hong hih leh i ngaihsutna bang, ka la, zana sang na se zaw i cih khat om pai ve. Bang dia na se zaw, zana nu sang tua nu a lungdam zaw cihna hi mawk ahi ve. Halleluiah. I gen uh pen Pasian tua dan a la hi a ci ve. A gan 1000 tua ciang na deih gen in a cih takteh Solomon in Pasian na deih gen a cih takteh man, Topa aw, kei pen hong thei teh, kei pil lo, pau siam lo, kei hih Israel mihonpite a makai zo ding hi lo. Ahi zongin kumpi dingin ka pa zakheng dingin nong koih ahih manin hih Israel mite i thu a mana ka khen theih nading, amaute diktaka ka makaih theih nadingin pilna hong pia in a cih lianteh Pasian in, Solomon aw, galte nuntakna, galte si hong ngen lo a, leitung thu khat peuhpeuh, van khat peuhpeuh ngen lo a, ka teeltuam ka it Israelte makaih theih nang pilna nong nget, lamdang langsa ing, zong pakta ing, ka lungdam lua hi. Tua hi teh nong nget pilna a om ngei lo pilna, a om nawn lo ding pilna kong pia ding a, nong nget loh hauhna le minphatna zong kong pia ding hi. Halleluiah. Pai ziahziah mawk hi. Khai le sim ni ei. Keimah in piakkhiat theih ding hauhna le minphatna, daupaihna le matutsak zawhna ka nei hi. Tua a nei i biak Pasian in kua pia ci denin? Solomon. Tua i ciangah Solomon i hauh dan pen leitung kumpite in ah tel zo kei ung ci mawk ai ve. Sim zo hi kei ci mawk ai ve. A hauh dan. A dangdangte pha nai lo. Kum khat kum khat ah a love gift ngah khauhsuai tawi 600 le tawi 60 le tawi 6 hi mawk ai ve. Kum khat a ngah. Kum 10 ciang tawi 6666 hi mawk ding ai ve. Kum sima a ngah a gen hi ta. A dang tam lua. Tua i ciangah ni khat ni khat a an nekte bang pen tawm lo. Gan pen bawng bang ai le 20 nih go. Keel khawng tuu khawng a hi ziahziah den mawk hauh pia hau. Loan case hua ci zen hi ven. Tua i ciangah Kawl lai bangah Taumi phaya ci tu lai dan hi leh, Ethiopia lam pana kumpinu bang va pai in ah Solomon i omna, omdan teng le a pau a thukhen dan teng le an nek a tui don le an nasep te om zel et ciangah ka zak sang na sia zaw hi. Ka zak sang na thupi zaw ci. Solomon na pau, na kam pan na pau awte nisimah a zakhate vala a hampha kua om mawk hiam? Hampha taktak uh ei cin a puak kham le ngun khempeuh pen Solomon le sungah pia. A lungsim sukha lua khitui khawng nunul hih bang mi om thei mawk maw ci. Om mah lo ding maw? Khang tangthu sungah Pasian in amah lungdamsak Solomon i ngaihsutna sungah pilna guak hi ci mawk ai. Tua ciangah ei pen a Pasian guan om nai loin i mu sung pana an nek khop, zunbuk koi lam cih tel khop, nisuahna nitumna theih khop, nang numei maw pasal maw khawl bek va en phot ning e cih kul sam lo a, pasal i lam gen thei, numei i lam a gen thei se tawh kisuak bek ai ve. A taktak ah titnet titpawng nit khawng kum bangzah i sin khit cianga kah ta chawng ngen ku, lung yi ten ku, wasa na lung pak ku cih khawng i sinsin teng tawh paito liamliam hi na, a Pasian in hong guang le leng dih mawk ai ve. Halleluiah. Tua ciang Pasian bangci ding? Thupi sak ding. Amen. Topa aw thupi luate, thum vei, khat, nih, thum. Topa aw thupi luate. Topa aw thupi luate. Topa aw thupi luate. Halleluiah. Khat vei sim lai dih ni guai. Keimah in piakkhiat theih nading hauhna le minphatna, daupaina le matutsak zawhna ka nei hi. Tua hi ve, tua hi mawk ahih ciangah David in ah Late 18 tang 1na, ka thahatna ahi Topa aw, nang kong it hi. Ka pilna ahi Topa aw, nang kong it hi. Ka lampaina ahi Topa aw, nang kong it hi. Ka khuamuhna, ka khuamuhna ahi Topa aw, nang kong it hi. Ka khuazakna ahi Topa aw, nang kong it hi. Ka ankam limna ahi Topa aw, nang kong it hi. Halleluiah. Ka omna inn ahi Topa aw, nang kong it hi. Tua ka hih le bang, tua kong ngen le bang phawk ka hiam cih leh, zingsang ka inn ah, ka inn uah tho in ah, sutang khan ah thu ka nget teh bang pausak mawk hiam cih leh, Topa aw, na itna sungah nong omsak a, nong hehpihna nong zangsak manin lungdam ing. Nong hehpihna nek le dawn, silh le ten, sum le paite nong zatsak pen hehpihna hi a, na itna sungah nong omsak manin lungdam ing ci-in. Inn nong lamsak manin lo, na itna sungah. Tua hi ciang ka inn uh pen, inn leng pen, inn dan a mu loin Pasian itna mu ka hi ve. Tua sungah sungtum pusuak a kituat ta ka hi ve. Tua hi ciang inn tung leng ka tawldam nuamsa, ka nek peuhpeuh lim, kei a dinga bang meh lim ding cih om lo. Ci an sa vitvit le ci tawm hong kisawh lo, lim hi lel. A thei lo ten a bang ne leh a duh tam cin, innkuanpihnu bang khulsei bawl ding pai leng na kidong kei. Ci le a busi le ci tawm lim sa lua hi na ci o ka ci ahi. Amen. Ka nek peuhpeuh lim hi ven. Amen. Bangmah ne lo hi ka cil nangawn pen. Niangtui ka duh kuanna le ka cil tawm khum le niangtui bang duh nawn lo lel cih khat. Meh bang al phat kei leh al pawng ahi. I sungah man a khansa dan, i khansa dan ding teng khat bawl mawk in man kei, i sung teng pen a man tavuan la mawk ahi cianga lim lua hi mawk ve aw. Halleluiah. A tua bang ahi theih nadinga hih pen bang cih kamtuam pa pausak hi mawk a la pa pa la pa la pa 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 la pa pa la pa pa la pa pa la. Tua hi ciah amah i kamtuam bang pen kha lai cih pen tua i kamtuam pau pen a aw i deih bang koih leng kha lai. Jesu Khazih kikhel ngei lo hi pen Lai ahi ve. Jesu Khazih kikhel ngei lo hi, kikhel ngei lo hi, kikhel ngei lo hi. A pate le a aw a kah a kumte tua cia lang hi. Tua mah banga a la pa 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 i cih pen kamthuam pau ahi ve. A hiang a aw i deih dan khat bulh leng kamthuam lai ve. A la pa ka pa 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 ba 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 da kun di sa ku si ka la mi sai. Ura ma ka ra ba ra ma ra nai sa ka sa ka la pa king kung king kang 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 kang. Amen. A nuam lua hi vaw, a nop dan kigen thei lo. Tua hi ciang khat vei bang tui nangawn dawn le khum mawk ahi ve. Tui nangawn kei a dian niang tui hi thei ahi ve. Amen. Khut beng zenzen Topa pahtawi dih ni ei, halleluiah. Hai le khat vei sim lai ding. Ka thahatna hi Topa aw, nang kong it hi. Khat vei lai. Ka thahatna hi Topa aw, nang kong it. Khat vei lai. Ka thahatna hi Topa aw, nang kong it hi. Hiah Pasian a zong Uriah kumpipa maw, i tentan patin tawm khat amah thu gen kha ing inah. Hih takah bang om hiam cih leh Khangtangtu nihna a lian 26 a neu 5 ah Pasian zahtak ding ama tungah a hilh Zekhariah hun sung teng amah in Pasian zong hi. Khat vei sim lai ning. Pasian zahtak ding ama tungah a hilh Zekhariah hun sungin, hun sung teng amah in Pasian zong hi ci maw. Hih kamsangpa hun sung teng Holy kumpipa in Pasian zong mawk ahi ve. Amah Pasian kammal gengen ahi cianga, aw, Pasian om takpi mah, Pasian lo tawh hi thei lo hi ci, Pasian zong hi ci. Tua leh a banah amah in ci, Topa a zon laiteng Pasian in amah daupaisak hi. I vekpi in khat vei sim photphot dih ni. Pasian zahtak ding ama tungah a hilh Zekhariah hun sung teng amah in Pasian zong hi. Amah in Topa a zon laiteng Pasian in amah daupaisak hi. Sumbawl khat in gen ngei ka zak sitset. Nidang in ah ci, ka inn kongkhak pan kalsuan khia peuh leng teng 50 teng 100 cih pen a sum in hong delh phial in mu ing ci. Kha khat sum lo cih khong tawm lo, khat vei bang mun khat leitang khat ka lei khit phet a, ken teng 300 a ka lei pen teng 1000 a hong lei nuam khat pen nai khat sung hong tung ziau mawk hi ci. Ken a tua ci den ding ka sak leh ci, tun ka pusuah nak leh a sum hi den, a hawm a inn lut kik den, a ci ngeungeu pen kei tawh kimaituah sia siset kai ve. Tua hi cianga hih i kalsuan sim le i sep sima hong piang ziahziah i cih pen hong piangsak ziahziah khat, hong daupaisak khat a om gige. Hong tua ci nawn kei leh hong daupaisak pan hong nungngat ta cih khat om in, tua pen bang? Peter, nang ngen tuithukna pai o. Nga man o. Topa, zan tawntung ka khuh khat zong om lopi. Ahi zong sawl nai teh khuhsuk leh. Zan tawntung ka khuh khat zong man lo pen khuhsuk leh. A ngen kek dik liang a ngah dimam mawk. Tua ciang daupaina cih pen Topa hi in, hong piak leh i daupai ding, hong lak kik leh kihawm suak ding. Tua ahih manin nang le kei a dia bang thupi pen? Topa. Nang le kei a dingah thupi den pen kua? Pasian. Pasian thupisak ding. Amen. Hih, Pasian a zon laiteng ci mawk ai. Nang zong biakpiakna nop na sak laiteng, Pasian tungah piakkhiatna tawh kisai sawma khat ah na cihtak laiteng, Pasian a dingah na lung ngaingai, ka hih zawh bang om hiam, kei Topa ding lo ngal, aman kei a hi henla, zantai gen bang, aman kei a hi henla, ken ama a ka hih theih zahzah in ken ama hi, ama hi ning, ama hih theih bangbang kei hi hen ci leh koi lam khangto zaw ding? Ei hih zawh zah, ei hih theih khempeuh Pasian a ding sem ding. Ama hih theih khempeuh ei lam hong sem leh kua met zaw ding? Ei met zaw ding e. Ei hih zawh pen kiciangtan, ama hih theihna pen kiciangtan lo. Tua pen ei lam hong lut hi mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuate ei le ei a lungkim pong pek hi lo ding, i veng i pamten mi nuamsa hong ciapteh ding. Ko bang Pasian hehpihna tawh Kawlten Zomi Pasian nasem hong tel lo mahmah. Hampha mahmah uh ei, nopsa mahmah uh ei ci hong ciaptehte khat Kisuang mawk a ve Kawl lakah. Amen. Tua pen thu dang hi lo, Topa hang hi mawk ahi ve. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Veng le pamte tui uh kang kei, innkuan, ka innkuanpih nun belkaw belte golpi nih khawng lei in ah, a kha meh zi chu lo ya di, a kha meh zite tua lo ya di ci. Kisil kei pah uh ahi ve. Tua pen, ko pen pi 600 a wisi khat le, pi 100 le pi 20 a wisi khat nih nei. Tui a cipih. Kha meh a lawmte zangsak ziahziah, nung teng khat tui haksa i cia zin len khit teng. A kibang veve pen, ei tui hau kei, amau tui nei lo hi maw, amau omna kibang. Amau zong a wisi a nei mah. Pasian in thupha hong piak cianga, i hih zong kibang tek mah ding. I omna zong kibang tek ding. Ahi hang, daupaina piakte tuam pian ahi ve. Daupaina piakte tuam pian ahi ve. Amen. Khatvei sim lai ding. Limtakin sim ding. Khat, nih, thum. Pasian zahtak ding ama tungah a hilh Zekhariah hun sung teng amah in Pasian zong hi. Amah in Topa a zon laiteng Pasian in amah daupaisak hi. Halleluiah. Nihna, Pasian thu mang ding hi mawk ahi ve, pina. Pasian thu a mang ahi sek. Isaac pen Pasian i thu mang ngiat. Tua ciang Lai Siangtho khawng i sim cih pen, wattu sim dan a kisim hi dek lo hi. I sim ciangah a gen teng pen nuntakpih ding. Hih ken a cihte hih lo ding. Hih in a cihte hih ding. Tua ci aw cihte tua ci ding. Tua ci kekete mi mawhna maisak in a sim khak leh aw, kepkep ding kei, ka telkhialh teng khempeuh maisak ta ning ei, hi pah ahi ve. Amen. Pawlkhat ten bel Lai Siangtho sim kei mah, lot ngah zel. Wattu sim a sim in ah, a lot a bek ngaih bangmah hi lo maw. Tua bang tawh kibang, an sai ah, vatu in ah, a meh min teng. Vatu in va simsim aw, an hong pai dia. Pai dia, an ten pa ma mah le, don lo, nang simsim. Badi chet pi mah le, nang don lo, bang huansak ding, bang sa, aksa maw, voksa maw, a sipian maw, a zo huan maw, a sen huan maw, maw. Nang, wat ta tapuai chau thau. Chet ta sipian, tapuai, nga thau. Nitang tum simsim ding, pai dia. Pai lo ding e. Tua Lai Siangtho i simsim, a simsim bek tawh pai lo. I simsim pen nuntakpih leh a thu hong pai ta hi ve. A thupha teng luang ta hi ve. A hamphatna teng pai ziahziah ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Na lung uh a dam hiam maw? Dam maw? Tua leh lungdamna la na nui dia. Khat, nih, thum. Amah nuih dan pen i zum le zong a pualam nui lo a nuih khat om lai, amah i kam hong se lo deuh. Tua zong nuihna mai ve. Ei pen nui ni ci leng pawlkhat in zi kan king kei, kaina kam vih kei. Ciamnuih khawng cia nui pan bel a sen om lo ahi ve. Tun zong tuni a kipan na ciauteh Jesu khan khawng khat pai din minit 1 khawng nui hun khat bawl ding. Nui ding. Nang kian a nui nui ding i mawk ahi ve. Na um kei leh mantakin na nui o, ni khat, minit 1. Kha khat ciangin na lungkhamna kici peuhmah, na lungkham nuam zong om nawn lo ding mawk ahi ve. Lettui na hi le bek thei ding na hi ve. Amen. Ka laisai sia kamau gen man mai ci pan ding. Na hih kei le bel mawk ciakciak ci pong ding na hi ve. Hi, tu Sen gam bangah, sai hai ah, ken a lai kem lai veng hong paw lo. Zane khat a sim kha, a sai khawng zong om sinsen in, amah kum 25 khawng pha le gawng pian khat pasal ahi ve. Nuih sai hong hi mawk ahi ve. Lamdang hi ve. Aman pen nam kua in ka nui thei ci e. Kei bang pen nam kua pen ka zon zon ang mu zo tu ciang nam li ciang bek a nui thei ka hi ve. Nam kua lamdang, a yang nui nui phot leng, hong kibehlap di ahi ve nam nam ah. Maitai nawn pen sazi siaten nam kua a koih ahi ve. Na dah mahmah laitakin na mai tua ci, na nuih mai pen tua ci in, na lung a damteh tua ci in, mi khat tungah na khasiat le tua ci in, nuih dan khawng, maitai khawng na om mawk ahi ve. En tuate khawng sin kha lo i cia thei lo, om phiuphiau pung hi ve. Tua pen, a man pen, tua nuih nam kua pen, a nuih dan nam kua a sukin, a man kibang lo ahi ve. A tam man om ahi ve. Nuih. Tua koikoi pen deih na hiam hi lian maw. Saya paite. A tam man pawlkhat ten kawk. Tuate pawh pen diakdiak a, a inn sungah lungkham lua, a cih nang thei lo, si nuam maite. Tuate bangin dollar za man pen kawk pah hi lian ahi ve. Tua tutphah pia. Amah nui pah ci maw. Amah nui ciang a tua a lungkham a si nuam el khat zong nui, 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 nui in. Nai 3 bang a nui teh a naptui khempeuh luang, khitui luang in a puan bang kawn bang in a nai 3 bang khit teh zang in a lungdam lua in a za man a piak banah a lungdam lua in 500 piak beh ci maw, 50 piak beh ci maw kai. I lawm pan nuih saihong in ni khat a dollar 800 lian ngah hi. A saihong zo a sen a i om kei zongin i cidam khop nading bek nui leng a ci maw. Sai na hong zo kei phial zongin. Maw, nui nui ding hi leu. Nui nui ding. Hi sa lo maw le. A le. Amah eite pen leitung a zo ngiat dinga hong kigum, hong kilei, leitung a zo ngiat dinga hong kisamkhiate hi na. Lel gul ning nang cih bang om ngei lo ding. Nisim pen nga dia nuihna. A piangna khempeuh nuamna vive hi zo. A ngai a. Lungdamna le la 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 ci bang maw. Pasian thu a mang ai sek. Khai lai sim ni le. Hih leitangah tawlkhat om in. Nang tawh kong om khawm dinga thupha kong pia ding hi. Tua laitak pen amah Egypt a mi a pai ziahziah laitak. Amau zong kithawi. Pasian in Isaac hong ompih ning, pai kei o hiah. Note tawh hong omkhawm ning ei. Aw, aman a zi a tate kiang, Topan Egypt a pai kei un, hong ompih ning ci. Kial tung nisa leikeu khai kipawi thei lo. Bawngte keelte nangawn zong an nek ding om lo. Tua dan a om laitaka Pasian hong ompih ning ci ei cin a vanteng uh phel kikin a om uh ahi ve. Tua banga a om uh tak cianga hih bang om tawi thei ken, nasep kipan ni ci-in a khai hong pawi uh in a. Sawt lo a a khai pawite uh pen kal khat kal nih sungah ding tantan dup zihziah, vaimim tungah ni sawk, vaimim tung ni tum. Pasian in ompih mawk ta hi tak cianga kilamdang. David tenah thukham singkuang Jerusalem ah hong paipih uh inah, a tua hong paipih uh ciangah bawng leng hong ten inah hong pai mawk uh ahih ciangah, a tua a bawngte bang ci hiam, a huang kilokin a bawngte hong hi cihte a thukham singkuang ke ding khat pen khat pinah ke mawk le hih pen ci-a a va let leh si ahi ve. A sih ciangah tua pen David in ka lai a len peuhpeuh si ahi mawk le hih bel Jerusalem dong kipua thei lo ding hi ci-in a gei mahmah Obed-Edom ahi ve. Obed-Edom, hih thukham singkuang na inn ah hong koihsak in hun tom khat ci. Aw, kingai, koih vo ci. A koih. Tua khit teh amau Jerusalem a va ciah. Kong lak kik ding ciang zasak kik nu ei ci-in a inn ah koihsak pen Pasian thukham singkuang Obed-Edom inn hong tun leh bang ci, kha thum sungah a lengmua tampai a gah lo teng a hiang kitan dek liang, kitan dek liang a gah ci maw. A lamdan dan. A vokte khawng gai phangphang ci maw. Um lo maw. En ve vua. Ta zasante khawng luai kei, mantate khawng gol kei. Ta Obed-Edom kha thum sungah a gankhawite pung, a singkung lopate a hauhna khang, khanpia khang a kizak ciang David in, ei, i thu i lim i lai hi kei, lakhia pah ding hi ci-in ah pai kik in tua thukham singkuang Jerusalem ah lakhia. I gen nopna, kha thum bekbek thukham singkuang om pak pen Obed-Edom hau zo ahi ve. Pasian a omna na lamdang piang ahi ve. Pasian a omna khantohna om ahi ve. Pasian omna a kah lote kah ahi ve. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ziazia ni. Halleluiah, halleluiah. Topa aw, na vanglian lua hi, thum vei. Topa aw, na vanglian lua hi. Topa aw, na vanglian lua hi. Topa aw, na vanglian lua hi. Halleluiah. Tua ahih tak ciangin nang kong ompih ding hi a cih teh, Isaac in ah tua bang dan a gan khawng hong khawi in ah, singkung khawng suan in ah, vaimim mangbuh khawng cing in hauh pi a hau ci mawk ahi ve. Hih a nuai ah en le maw. Khat le sim ni. Isaac in tua leitangah khai tuh a, tua kum mahin a zah 100 la hi. Topa in amah thupha pia a, tua mipa a hau suakin, a hauh mahmah a suah matengin ngah behbeh hi. Na pulakna thupha nang tungah tung ta hen. Halleluiah, halleluiah. Khatvei sim lai ding. Hihte pawl khatvei khawng i sim ziau pen pammaih lua. Hih a kammal pen hih in lo lo leh hih kimah na piang mawk ahi ve. Khat le, Isaac in tua leitangah khai tuh a, a zah 100 la hi. Topa in amah thupha pia a, tua mipa a hau suakin, a hauh mahmah a suah matengin ngah behbeh hi. Khutbetna tawh kipsak ni. Pasian mai a en Joseph. Hihte in Pasian na thupisak mahmah hi. Pasian thupisak ding hi. A topa zi in ah amah mawhpih dinga a na zol laitakin, a topa zi lungkimsak lel leh kuamah zong thei lo ding. A topa zi in a topa kiangah inn khawng lamsakin, amah zakhang in ci leh zong Joseph pen a khantoh theihna zong hon khat a lala a om a sen ahi ve. I Kawlgam a galkapte a zakhang vatvatte pen a gen uh ciang a zite siam hi ci ahi ve. A zite uliante kiang letsong va puak thei, uliante va hopih thei ciang a pasalte uh a zakhang hi ci. A zakhang thei lo pen inn nupi a zite uh mi mai pia thei lo, mi mai zong thei lo. Tuate pen a pasalte a zakhang lo hi ci maw. Ahi zong aman tua galkap mangpa zi in ah a mawhpih sawmteh aman bang ci dawn kik hiam cih pen a kammal thupi ahi. Khat le sim ni. Hih gitlohna a lianpi bawlin Pasian tungah khial ding ka hi. Aman pen hih pen Potiphar galkap mangpa tungah a zi a sut, a zi tungah a va khial ci loin, hih gitlohna a lianpi, gitlohna hi mawk a, bang hiam cih leh hih pen theih leh, khialhpi in theih leh galkap mangpa pen a lutang nading, kitamzan ding, a zi nangawn that nuam ding, a Joseph that nuam ding mawk hi ve. Tua pen gitlohna hi ve. Hih gitlohna a lianpi bawlin Pasian tungah khial ding ka hi hiam cih pen hih pan bangzah dongin Pasian mai en a, Pasian thupisak a, Pasian lungkim nadingin nungta kalsuan hiam cih pen teci hi mawk ka hi ve. Tua hi ciang koikoi na tung zongin ka Pasian in a deih tam. Koikoi na tung zongin ka Pasian ka lungdamsak zawh ding bek thupi. Ka Pasian maipha ka ngah ding bek thupi. Nasep siam ding, khasum tam ding cih kei a ding thupi masa kei. Pasian maipha ka ngah ding thupi. Amen. Amen. Cidam kei ding, hat kei ding, Sen pau siam ding, Mang pau siam ding, Mali pau siam ding, wan nguai hoih mahmah ding zong thupi mah. Tua pen simmawh keng. Ahi zongin ka Pasian maipha ka ngah ding kei a dingin thupi pen hi. Tua a ci den dingin Topa khat ciat thupha pia ta hen. Tua hi tak ciangin, hi takah Faro tawh hong kimuh takteh, a mangkhia ding a man sam in a kimuh takteh, sim ni. Faro in Joseph kiangah, keimah in Faro ka hi hi. Nang in loin Egypt leitang tung khempeuh ah kuamah in a khut a khe ngah lo ding uh hi, a ci hi. Hih pen Joseph tua bang dana Potiphar galkap mangpa zi tawh kisai puansuang taikhiat teh amah pen numei buan mawhna tawh thong a tung ahi ve. Ahi hang Pasian mangkhiat pilna amah pia in thong sunga mangman nihte mangkhiasak in, khat pen kumpipa sabuai an luipa na in, khat pen singdawnah kikhai lo in, khat pen kumpipa sabuai an lui-a pai kik. Tua in ah ka lai kumpipa mang a khia thei ding khat thong a om hi lo maw ci-in, tua tawh Pharaoh kumpipa in a sapkhiatsak ahi ve. Pasian a thupisak pen mite in koikoi ah a tawng hong khin a, hong pai a, mun khat ah hong sawntuk phial zong a, Pasian maipha na ngah nak leh a hun a cin ciang Pasian nang a kul munah, a sang pen munah, na lamet ngam lo zah dong dingin na hamphat penpen na ding munah Topa in hong koih ding lel ahi ve. Halleluiah. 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 Kumpipa kiang tunte kumpipa in bang gen hiam cih leh, Joseph, ka mang pen kuamah a khia thei om lo hi. Nang ka mang khia thei ding na hiam a cih leh, Joseph in, kumpipa aw, ken bel, ken thu dan in ah na mang tua hi ci-in gen thei ziau keng. A kawl lai-a bel thupi ka sak. A lu a liau nga matat nai ci ahi. A lu a liau nga matat nai. Ken bangmah hih thei keng kumpipa. Ahi zong na mang gen lecin Pasian in ah a hoih lamin na mang a khiatna hong gensak ding hi. Tua a mang teng a gen khit tak ciangin kumpipa in ah, hih bang mipil ka gamah om kei in ah, hih kum 7 an hauh kum a an teng khol ding a, kum 7 zawn kum ciang a hawm kik dingin, a makai dingin tuni nang hong teel ing ei. Tua hi teh nang pen ci, keimah in Pharaoh min ka pua ding a, nangma thukim loin Egypt leitang tung khempeuh ah kuamah in a khut a khete nangawn lik lo ding hi ci maw. I khut bang i lik nop leh Joseph, khut lik khuan hong pia ve, i zen ding ahi ve. Tua zah dong a thu nei zen maw. Halleluiah. Topa aw, hoih lua teh, thum vei, khat, nih, thum. Topa aw, hoih lua teh. Topa aw, hoih lua teh. Topa aw, hoih lua teh. Halleluiah. Topa aw, nang kong biak khak hampha lua ing. Khat, nih, thum. Topa aw, nang kong biak khak hampha lua ing. Topa aw, nang kong biak khak hampha lua ing. Topa aw, nang kong biak khak hampha lua ing. Halleluiah. Topa aw, nong it lungdam lua ing. Thum vei, khat, nih, thum. Topa aw, nong it lungdam lua ing. Topa aw, nong it lungdam lua ing. Topa aw, nong it lungdam lua ing. Halleluiah, halleluiah. Topa aw, nang kong biak khak hampha kisa lua ing. Thum vei. Topa aw, nang kong biak khak hampha kisa lua ing. Topa aw, nang kong biak khak hampha kisa lua ing. Topa aw, nang kong biak khak hampha kisa lua ing. Halleluiah. David in Pasian itin thupi sak. David in bang ci hi? Pasian itin Pasian thupi sak. Tua hi tak ciang ka thahatna hi Topa aw, ci ngiat. Tua pen a thupi sakna, nang kong it hi. Pasian pen it bek lo, thupi sak. Pawlkhatte lawm kingai khawngte in a ngaih mahmah hang, a lawm ngaih nu a ngaih mahmah hang, a lawm ngaih pa a ngaih mahmah hang, a thupi bawl khol lo um mawk ahi ve. Ki-it kingai a kiteng khawng pen belbalteh a cih tawh, phelphalteh a cih tawh, na pa nei hong ciah ta hi, a ki-it a kiteng a ta bang nei sesen. Pa bang ciah ta hi, cih le bang haksa hi a, na pa nei hong tung ta hi, cih. Tua pen a sen sang, a sen niam lai. A puji pian la bi hi maw. Bang cih mawk ding. Tua hi ciangin i gen nopna pen bang hiam cih leh, i ki-it tak leh kithupisak ding. I it i zi pen thupi mahmah mu ding. I it i pasal pen thupi mahmah mu ding. Tua mah bangah Pasian zong i it leh i it bek lo ding, thupi mahmah mu ding. A thupi mahmah i muh leh a thupina khempeuh hih thei bek a koih lo ding, i it ngiat ding. Halleluiah. Topa aw, nang kong it hi, ci ci ding. Topa aw, hong it siamsak in zong ci ding. Halleluiah. Nuam mahmah ei maw, zenzen. Nuamsa lo maw, nuamsa lo maw? Topa thu gengen leng nuam, thu zaza leng nuam. Thu gengen nuam ing bang ei a. Thu gengen nuam ing. Kei hong it pa hong itna A thuk zaw in ka thei nuam ta. A zaza nuam ing. A thu zaza nuam ing. Kei hong itna nai nai na. A thu lai in ka thei nuam ta. Hi maw kai ve. Mawk nuam hi lo maw, nui nui ve maw. Maigum ngiat uat khawng sang maw, heh khawng sang nuam zaw hi ve. Khat vei nui lai dih ni. Hang om ta kei leh nui ziahziah thei ding cih pen leitung zawhna nam khat ahi ve. Tua ciang a nui ziahziahte gei dawimangpa nuamsa lo. Sawt om zo lo ci mawk ahi ve. Na nuih kei a na gum ngitngiat le bel aman nuamsa zutzut ding hi mawk ahi ve. Na gei pan pai kei zo lo ding mawk ahi ve. Nak lungkham uh ahi ve. David le Israel mi khempeuh in otna le sakitumna awging tawh Topa thuciamna singkuang paipih to uh hi, ci maw? Topa thuciamna singkuang, thukham singkuang. Sakitumna otna tawh, awging tawh Topa thuciamna singkuang Jerusalem ah paipih to uh hi, ci. Amah in tamtak inn hoih sungah ka om a, ci. Keimah in tamtak tawh kilam inn sungah ka om a, ci. Ahi hangin Pasian thuciamna singkuang puanbuk sungah om lai hi mawk lo hiam? Kilehbulh si e ci maw? A Pasian a it dan le thupi sak dan. Pasian biakbuk pen kei a sang a zah tampi takin a hoih zawk kul hi cih kha zu chet nei mawk ahi ve. Bang hang? Aman Pasian thupi sa. Aman Pasian it hi mawk ahi ve. I theih dingah hih tak khawng bel amah no gam thumna ngakna ahih manin ah ahi dandan khat pen bangci dia gen thei om lo. Kawlgam bang ahih leh inn khawng hoih mahmah, biakinn pen hi daidai cih pen lo ah tua pen Pasian thupi sak kici thei lo ahi ve. Biakinn sang inn nuam ci zaw, nop ci zaw cih bang pen mah pen Pasian inn khat a ding a ngeina om lo ahi ve. Inn sang biakinn nop ci zaw ding. Kei bang tu upate zong gen kai ve. Ka engineer pa zong gen, amah zong engineer pa zong amah piangthak e, pawlpi mi mah hi. I biakinn pen a pawl pan a bel mi khempeuh mu ding. Mandalay milim biate zong mu ding. Mandalay ah inn ka kawm lai-ah, ka kawmsak lai-ah inn gol khat ka deih penpen, tapidaw na hi leng kawm zo kei nuteh, hong kawm zo, sum hong pia zo kei nuteh cih pen feel mahmah, zan khat kap ngeungeu. Tua hi ciah tun Kawlten a muhte hih Khristiante biakinn hoih ei a cih ngiat ding a lam ding, engineer pa kiang ka gen ngiat. Tua ciang ei thu-um mite a sung i lut ciang nopci mahmah ding cih ngiat. Nopci mahmah dan a bawl ding. Music khawng tum a laisakte siril khan a sung a lut pangsak lian ding. Tua khit tak ciang a, a kibeng, a kigen pheng lo in tawm khat hi a hong teh kha suang ning in ah, a bawl ciang kithei ziau ding. I tiat toh ciang a inn dan lo ding, van, inn tung pen vantung dan khat a suak thei ding a bawl ding. Aksi dan om dan a. En to leng vantung dan, vannuai a kikhawm dan a kikhansa ding ciang a bawl ngiat a sawm kai ve. Pasian biakbuk pen hoihsak mahmah ding, nopcisak mahmah ding. Halleluiah. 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 Tua pen bang Pasian i thupisakna, bang Pasian i itna. I zite, i it mahmah i zite, a khedap ding bang lei ding hi leh, phit a lu khat kilei ci bang om sam lo. Bang tawh kilawm tam, a tam man pen bang om tam cih khat om ahi ve. Nek le dawn ahi lo, bang limsa pen hiam, bang duh pen hiam cih ngaihsun. Pasian i thupisak le tua hi mawk ahi. Bang deih pen hiam? Amen. Tua na ngaihsutsut hi vaw a muh ciang a, Pasian pen lungsim en ahih ciang a, nang thupi hong sa lua. Tua lungsim Topa in ah a gei-ah om ta velvel ta, en en muh nop, muh muh nuam. Khat le sim ni le, keimah in tamtak inn hoih sungah ka om a, ahi hangin Pasian thuciamna singkuang puanbuk sungah om lai hi, a ci hi. Tua ngaihsutna ahi ve, Pasian lungsim a sukkhakna. Khai le tun nangawn in zong en hi a hih theih ciangah ahi ve maw? A gentehna in zunbuk bangah zun va tha leng, zunbuk ahi samang zun nam ke nuam se ve. Halleluiah. A thu a gen maw? Tua ciangah nang tavuan hi ci-a a min a kivawh loh hang. Aw, hih Topa a it, Topa a biate zunbuk, zun nam maw, bangci leng zun nam lo ding, bangci leng siang kikek ding ci-in a awlmawh khat na om mawk leh tua pen Topa a lungdamsak hi ta zen ahi ve. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ding hiam? A thu a nam kei hi a ci dan loin ka gen pak ding a nai-a i theih pak nang a om hi vekin namtui e. Amen. Namtui ahi kei zongin namsia kei maw? Pasian a it Solomon. Pasian a itte i omzia maw? Khai le sim dih ni ei. Solomon in Topa it in a pa David thukhamte zui hi. Maw khai. Khai le sim ni ei. Gibeon ah kumpipa pai-in meihal biakna tau ah tuu 1000 tawh biakpiakna pia hi. Dena i gen maw? Gen nawn kei ning, dena i gen dikdek hi na. Gibeon ah amah va pai in ah meihal biakpiakna tau tungah tuu bangzah cia hi? 1000. Tuan ngaihsut lo nem lo ve. Piancil pana ama hun dongah biakna tau ah tuu khat ta, keel khat ta bek gangawh biakpiakna, meihal biakpiakna kinei ahi ve. Aman hi a 1000 ahi mawk pen Pasian om khong sak thei nawn, Pasian om khong thei nawn lo. Pasian a om khong thei lo zah dong dingin a bawl na hih nak le bel sunkal zankal a na nuntakna tawh kilamdang ding ahi ve. Khutbetna tawh Topa pahtawi dih ni ei. Halleluiah. Lamdang. I Pasian bel biaktak, i Pasian pen phattak, i Pasian pen lawhphuai mahmah. Halleluiah. Ei pen a si Pasian bia lo, a nungta Pasian a bia. A ut bangbang a bawl thei pa a bia hi ve. Halleluiah. Kei le hia bang ahi a sim ni ei. Gibeon ah zanin mang sungah Solomon tungah Topa kilang hi. Pasian in nang kong piak ding hong ngen in ci hi. Hi zen ahi ve. Bangmah hong kigen lopi pen i deih i gengen sang, na deih gen in ci-a i gen pen koi lem zaw ding? Koi kingah baih zaw ding? Koi a senpi zaw ding? Gen dih vo. Na deih hong gen in ci-a senpi zaw lo dia. Tua ahih nadingah ei Topa bang cih leng Topa lungdam thei ding ci ahi ve. I tavuan pen. Amen. Khatvei sia khat in thu hong gen in, kei zong hih sa bilbel. Sangkahna khatah gamdangah Canada lam pana evangelist numei khat zong sang a sang hong tung ci. Zingsang breakfast ka nek laitak uh a, ama dia phone pai inah amah phone len ci. Phone len in kap kei ci maw. I lung bang nuam lo ci. Hong man khit takte mai nguk kei nang tu in a breakfast hong ne nawn lo. Hehpih ta sawm bang ding bang ka bang ci. Na nu dam lo maw, na pa dam lo maw, bang thu om, bang kong huh theih ding bang om a cih leh, ka nu dam, ka pa dam. Tua leh bang a hia, ka ui si ci. A tua ui si kah zezen a cih leh hi kei ci lian. No, nitumna lamte pen nu le pa si le kap lo, ui si le kap, kilehbulh kei uh teh cih leh, hi lo, nu le pa bel vantung kimu kik ding, ui tawh kimu nawn lo ding a ci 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 maw. No a bel hi thei kei, hi thei kei, ui si in kap a cih leh, na theih loh man hi ci. Tun kei ciah leng hong dawn ding om nawn lo. Ka pa lah ama vai tawh kei dawn lo ding, ka nu lah ama vai tawh, ka naute lah amau i vai tawh. Ciah leng innkung ka tun leh leh ka ui pen hong leng phei pai in ah, ui in ah ka handbag pen hong pet in hong zui lengleng in, ka tut ciang bang ka khedap suah leh pet lian in khedap ta va koihsak. Mawza bang suah leh pet lian in mawza koih nading ah va koihsak. Tua khit tak ciang ah ka khuk kikal ah a kam hong hi ci in ah, hong hi ci tuate a mei khawng tawh hong pek in, ka nual khawng lut in ah, tua hong hi tek pen kei pen lawm hoih khat a nei dan hi in ah kicim lo in, i lungkim mahmah tua bang a hong hih kei takte, inn i tun ding ka bang a kingaklah pen tua hi. Ka pa'n hong tua cih man lo, hong tua cih zo lo, ka u ka naute in tua cih, aman hong tua cih hi ci. Tua pen, tua laitak a, a gen laitak a kong so bang cia, tua ui in bangzah dong a tua bang a hi hiam cih leh, zingsang ka an nek sate, mehteh mehgahte amah hong piak hi a, nitakte zong amah hong piak hi a, amah lungkimsak leng kei manman a zing a nitak a hong pia ding cih pen a ui in a thei nai maw kai ve. Tua ahih ciangin Isaiah lian 1 sungah Pasian in late bawngte in an a pia pha thei, ka mi Israel te in hong thei thei kei ci ahi ve. En tua dan a Pasian i bawl lopi, uite in hong dinmun i phak kei ve le. Ahi a le. Tua ui pen sang ni khat zaw kah lopi, kah i khah ui zaw theih lopi, koi teng a sin ahi a. Ahi hang a, a pi a lungkim nading a kipei neknek mawk in, a lup ciang mah ka den gei a na lum uh. Pawlkhatte bang a pu a ite, a kivuite, a han a tawlkhat va lum ahi ve uite. Tua zah dong ahi ve. Bang hiam cih leh, amah an a pia, amah a cianat le zatui, teisan siavuante kia paipih khong thei. Tua ciang ko bang ui khawi ngei na. A natte teisan siavuante kiang paipih leh, a teisan siavuan cihte pen a ganhing it teng man ahi mawk ahi cia. Amau tua sung lung le tung le ei kia om tawh kibang lo, lungmuangna om tawh kibang lian in. Hia ten zutzut mah in kizutzut zo lo. A tua teisan siavuan ten zutzut in tua ciang zatang khawng pia in a, a duh theithei khawng thei pia, amau nuamsa lua hi maw. Tua hi tak ciang a hih, tua nu pen, hih ui a na om nawn lo ahih ciang kei cim lo mahmah ding, kei kia phawm e. A thi cian ding cin. Ka ngaihsut te ngaihsun zo lo, ka phing ci mawk ahi ve. Tua hi ciang ei zong pen nisim a sun sim a tua ui in a, tua a pi pen a hih neknek bang a, nisim in Pasian tua ci mawk leng, ei om kei leng Pasian in kei a thi cian bang ding cih zah dong na khansa mawk leh, na duhduh, na deihdeih, na utut, na kisap bangbang, tavuan a lak kei ta mah leh. Bang hiam, ama tapa khat bek a zalawng pia pa in, nate khempeuh man ngen lo in, ama ta tawh pia khawm lo lam ding hiam. Amen. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua tawh khawl phot ni maw. Na mang ngei le.